Элбэҕи эрэннэрэр саргылаах саҥа күн хас биирдии бэйэбитигэр күүһү-уоҕу эптин, сарсыҥҥыга сирдээтин. Бука барыгытыгар үтүө сарсыарданан! Үүммүт күн үтүөнү түстээтин, кэлбит күн кэрэни кэрэхсээтин, аламай күн сыламынан үтүө мааны кыһыҥҥы сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэриитин быһа эпииргэ 9 чааска диэри саҕалыыбыт. Эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Нюргена Александрова уонна Аскалон Семенов. Бүгүн оттон биһиги халандаары арыйа баттаабыппыт олох даҕаны саҥа дьылбыт тосхойоро, үүнэрэ, саҥа сылга үктэнэрбит биэс эрэ хонук хаалбыт. Бүгүн ахсынньы 26 күнүгэр үктэннибит, чэбэр чэппиэр күнэ үүннэ. Норуокка этэллэрин курдук саҥа дьылбыт муннубут аннытыгар олох кэллэ. Кытаатаммыт бу күннэргэ кыаллар сатанар буоллаҕына, эрдэтинэ бэлэхтэрбитин бар дьоммутугар, доҕотторбутугар, атастарбытыгар тала сылдьыаххайыҥ уонна бу 2025 сылы төһө кыалларынан ыраас санаалаах, сылаас эйгэлээх көрсө сатыаххайыҥ. Онон онно биһиги биэрибит эһиэхэ сүбэ-ама, көмө-тирэх буолуоҕа, биһиэхэ наһаа үчүгэй материаллар бу Саҥа дьылга Саҥа дьыл хайдах үчүгэйдик, табыгастаахтык көрсөргө сүбэлэри хомуйар сюжеттар баар буолаллар. Онуттан саҥа күн биэрии күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан үлэлиирин умнубат. Маныаха биһиги эһиги сарсыардааҥы настроенияҕытын көтөҕөр туһуттан бүгүн биһиги оонньуулаахпыт. Ол курдук Саха государственнай бриллиантовай циркатыттан эһиэхэ таабырын таайтарыахпыт. Онон күндү көрөөччүбүт эһиги көрөөччүлэрбит эһиги болҕойон биһиги күөх экраммытыгар кэлэн чугаһаан телевизоргытын улаатыннарын уонна харыс сиргэ халбарыйбаккаҕыт эрэ саҥа күнү көрө-сэргии олорун. Хоруйдаргытын бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ ыытыаххытын сөп. Биһиги куйаар ситиммитигэр баар нүөмэрбит түүннэри-күнүстэри үлэлии турар. Онон бу манна аҥардас хоруйдарынан эрэ муҥурдаммакка бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин эҕэрдэлэргитин тиэрдиэххитин сөп. Кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан, онон Бүгүн күн устатыгар бу биэриибит устата хаартыскаҕа түһэрэн ыытыаххытын сөп, бэйэҕит харыйаҕытын, дьиэҕитин хайдах симээбиккитин, киэргэппиккитин баҕар кимиэхэ эмит наһаа үчүгэй идея наада буолуоҕа. Онон бүгүҥҥү күннээххэ Сахабыт сиригэр итиэннэ Дьокуускай куоракка күн-дьыл халлаан туруга хайдаҕын истиэҕиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 34 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 28 градус тымныы буолуоҕа. Илиниҥэр улуустарыгар 4 37, соҕуруу улуустарга 119, Бүлүү сүнньүнэн 26 24, Өлүөнэ алын тардыытынан 39-32, арҕаа улуустарга 24-18, Халымандигир улуустарыгар 38-27, Дьааҥыга 34-33, хотугулуу-арҕаа улуустарга 36-33 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 755 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕурууттан сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс киин куоракка 33 градус тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Драабабыт дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар республикабит сарсыардааҥы хонунарын истиэҕиҥ. Үтүө сарсыарданан эфирга сарсыардааҥы хонуннар студия Александра Черноградская үлэлиибин. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан кыһыҥҥы суолунан айан арылынна. Муус 5 сантиметрга диэри халыҥаабытынан 4 тоннаҕа диэри уйуктаах транспорт сырыыта көҥүллэннэ. Кытылларга киири уонна икки хайысханан сүүрбэлии метрэ туоралаах балаһаны оҥордулар. Транспорт сырыытын сүрүннүүр инниттэн суол бэлиэлэрин уонна анал иһитиннэрэр щиттары туруордулар. Тустаах үлэһиттэр транспорт көҥүллэммит уйугун уонна суол бэлиэлэрин тутуһарга ыҥыраллар. Бу Бүлүү уһуолугар түөрт переправалаахпыт. Бу Үөһээ Бүлүү улууһугар, Ньурба улууһугар уонна икки Сунтаар улууһугар. Бүгүҥҥэттэн буллаан биһиэннэ 100 тонна туруорабыт. Ол аата 100 тонна ааллыы массыыналар ааһар кыахтаах буоллар бүгүҥҥэттэн. Уонна буллааны бу Алдан өрүскэ эми бу Колыма уһуолугар биир переправалаах өссө. Онно буоллаан бу понедельниктан 105 сылаттан биэхэ 100 тонна турар грузоподъемный 100 тонна ады массыынка. Ил Дархан Айсен Николаев салайыныы пунньаҕар кэпсэтии быраап араҥаччылыыр органнар уонна да атын сылаа бэрэстэбиитэллэрэ Саҥа дьыл уонна Ороһуоспа бырааһынньыктарын саҕана үлэни күүһүрдүү тула кэпсэттилэр. Маныаха сүрүн соругунан уопсастыбаннай миэстэлэргэ ботурууллааһыны күүһүрдүү, маассабай тэрээһиннэргэ куттал суох буолуутун хааччыйыы, сокуону кэһиини уонна ыксаллаах быһыыны-майгыны сэрэтии туруорулунна. Сүбэ мунньахха Ис дьыала министиэрсэтин Росгвардия бэрэстэбиитэллэрэ куттал суох буолуутун хааччыйар миэрэлэр туох үлэни ыытыахтаахтарын туһунан кэпсээтилэр. Маны таһынан сүрүн болҕомтону уопсастыбаннаһы кытары хардарыта сибээстээх үлэҕэ уурдулар. Саха сирин суруйааччыларын холбоһугун кэккэтэ хаҥаата. Ол курдук сэттэ талааннаах киһи холбоһукка киирэн, ону туоһулуур дөкүмүөннэри үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Кинилэр ортолоругар бааллар прозаик Валерий Андросов, поэт Мария Андреева, драматург Утум Захаров, анал байыаннай дьайыыга сылдьар драматург-прозаик Александр Седалищев, критик Ольга Макарова уонна да атыттар. Кинилэр бары тус-туспа буочардаах, айымньылаах үлэннэн кынаттаммыт дьон, онон Саха сирин суруйааччыларын түмсүүтэ 75 чилиэннээх буолла уонна үүнэр сылга кэккэ элбэх айар былааннанна. Эппиэтинэс бөҕө буоллаҕа дии биһиги оттон литератураҕа бу бэйэбит сахабыт норуотун литературатыгар онуттан инники кэнчээри ыччаттарга холобур буолуохтаах буоллахпыт дии бэйэбит айымньыларбытынан онуттан бу бэйэбит классик суруйааччыларбытын билиҥҥи суруйааччыларбытын биһиги бу сайыннарар кинилэри бу ааттатар кинилэр үлэлэрин бу дьоҥҥо тиэрдэр гына үлэлиэхпитин наада. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин олохтоохторугар анаан маҕаһыын хаһаайката урбаанньыт Инна Лукина Саҥа дьылы көрсө бэйэҥ илиигинэн оонньуур диэн аахсыйа күрэһи тэрийдэ. Уопсай биэһин биир кыттааччы илиилэринэн араас оонньуурдары оҥорон кытыннылар. Мантан 16 бастыҥ оҥоһугу оҥорбуттарга анал сертификаттары туттардылар. Бэйэ илиинэн оҥоһуллубут оонньуурдары Майатааҕы сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр улуустааҕы кииҥҥэ анаан бэлэх ууннулар. Маны сэргэ урбаанньыт оҕолорго Саҥа дьылы көрсө минньигэс бэлэхтэри туттарда. Конкурспут условията илиинэн оҥоһук оонньуурдар этэ. Манна бу кыттааһыммытыгар оонньуурдарбыт вязанайдар даҕаны, мас оҥоһуктар да бааллар, развивающие игрушки, пластмасстан даҕаны, глинаттан даҕаны, из картона даҕаны араас арааһынай оонньуурдар киирэн конкурска кыттыныллар. Все игрушки будут идти к дополнением к новогодним подаркам детский реабилитационный центр Гамаяға. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги бүгүҥҥү күннээххит сатанарын уонна былааҥҥыт туоларын туһугар сулустар сүбэлэрэ манна төһүү күүс буолуохтара. Хой бэлиэлээхтэр ханнык эрэ толкуй төбөҕүтүгэр киирэн хаалыаҕа, наар ол туһунан саныы сылдьар буолан хаалыан. Оннук бииртэн биир идиэйэ үөскээн иһиэ. Оччоҕо дьону кытта алтыһыыны аччатыахха наада, кэпсэтии туһата суох мөккүөргэ кубулуйан хаалар кутталлаах. Ол кэриэтэ айар үлэннэн дьарыктаммыт ордук. Оҕус бэлиэлээхтэр, бобуулаах барыта минньигэс дииллэринии боруобалаан көрүөх санаа кэлэр. Көҥүллэммэт да буоллар өскөтүн олус баҕардаххытына, оҥоруохха син диэн санаанан салайтараҕыт. Хүнньүнэн ол олус куһаҕана суох эрээри, туох барыта кээмэйдээх буолуохтаах диэни умнубат сөп. Игирэлэр тулалыыр дьоҥҥутун салайыах, хамаандалыах санааҕыт кэлэр. Хайыаххыт баарай өскөтүн кырдьык оннук кыахтаах буоллаххытына холонор буоллаххыт. Күүскүтүн-уоххутун туһалаах дьарыкка туһаайаргыт ордук. Чугас киһигитин кытта бүөмнээн көрсүһүү бэртээхэйдик ааһыа. Араак бэлиэлээхтэр соччо көҕө суоххут эрээри буола турар быһыы-майгы, күүрээннээх кыттыыны ыларга күһэйиэ. Тулалыыр дьоҥҥутуттан ким эмэ ханнык эрэ дьыалаҕа эбэтэр эһиэхэ олох наадата суох үлэҕэ бэйэҕит да билбэккитинэн кыттыһыннарыа. Хахай бэлиэлээхтэр туох эрэ олус уратыны уонна интэриэһинэйи билиэххит, кыраайы кыһамакка ырытаххытына барыта хатынан иһиэ. Онтон солуута суох боппуруоска төбөҕүтүн сыстаххытына бэйэҕит да тулалыыр дьоҥҥут да санаата түһүө. Кыыс бэлиэлээхтэр үгэскэ кубулуйбут күннээҕи эрэһиимҥитин тутуһа сатыыгыт да, тоҕо эрэ кыаллыбат. Ол иһин санааҕыт икки аҥыы хайдар, биирэ бэрээдэккэ дьулуһар, атына талбытынан сылдьыан баҕарар. Дьэ хайата баһыйар да, ол диэки алаллыыһыгыт. Ыйааһын бэлиэлээхтэр интэриэскит, былааҥҥыт күн устата хаста эмэ уларыйыыһы, итиэннэ барыаххытын баҕараҕыт, онно сылдьыаххытын саныыгыт, утарылаһар уустук буолуо. Тугу эмэ ситиһиэххитин саныыр буоллаххытына, элбэхтэн биири таларгыт ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр күүс-сэниэ баар, ол эрээри аһара илистибэт гына үлэлиир ордук. Барыта дьыалатынан устан истиҥ холкутук тыыныҥ. Олус уйан буолбуккут, тэппини көрбүккүт, кыраттан да санааҕыт түһэр. Ол иһин сөпкө сынньанар, сөбүлүүр дьыалаҕытынан дьарыктанар ордук. Охчут бэлиэлээхтэр араас өрүттээх дьарыгынан үлүһүйүөххүт, адьас төбөҕүт оройунан түһүөххүт, элбэҕи бэрт буолан хайата ордук умсугутарыгар буккуллан да барыаххыт. Санааҕыт биир кэмэ суох, олус уларыйымтыа. Онон ыарахан сыналаах мала тылаһарга эмиэ табыгаһа суох күн. Чубуку бэлиэлээхтэр соччо улахан суолтата суох дьаланан соһуччу умсугуйуоххут, ол эрээри эһиги санааҕытыгар оннук буолбатах, наһаа наадалаах курдук. Онон аралдьыйан хаалан, туһалаах түгэннэри куоттаран кэбиһиэххит. Онон боччумнаах торому оҥостубат сөп, айымньылаах үлэннэн дьарыктаммыт ордук диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр сир эргиэр киинэ буолуоххутун киһи барыта эһиэхэ болҕомтотун уруон баҕараҕыт, ол эрээри ити санааҕыт туолары туолбата бэйэҕититтэн быһаччы тутулуктаах. Олох тэтимиттэн хаалымаары араас дьыалаҕа барылга көхтөөхтүк ылсан иһэҕит. Балыктар дьиэ иһинээҕи дьоҥҥутун биир муостанан хаамтара сатыыгыт, бу барыларыгар туһалаах буолуо үчүгэйи оҥоробут дии саныыгыт эрээри, кинилэр ону ылыныахтара суоҕа. Онон балаһыанньаны сытыырхаппат туһуттан сыһыаны сымнатар ордук. Меня зовут Алена Ядреева. Каждый мой день наполнен событиями, приятными моментами, которыми я наслаждаюсь и делюсь с близкими. В этом мне помогает одежда, в которой я чувствую себя уверенной и успешной. Ястор. Твой выбор начинается здесь. Хасырдааҥы саҥа күн биэриигэ холбонон олорор көрөөччүлэрбитигэр өссө эҕэрдэ. Бу түгэҥҥэ биһиги итии тыллардаах эҕэрдэҕэ киирэбит. Тапталлаах аҕабытын, эһэбитин, убайбытын, Мугудай нэһилиэгин Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕун Коркин Михаил Игнатьевыһы 70 сааскын туолбут үбүлүөйгүнэн уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх юриһа аат иҥэриллибитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьоҥҥор, доҕотторгор ыллыктаах ыраа, ыраас ыра санааларгын, олоххо үтүө көрүүлэргин үөрэ-көтө утары ууна сылдьаргыттан үөрэбит. Олоҕуҥ тухары үтүөнү үксэтэр, кэрэни кэрэхсиир олоҕуҥ аймах-билэ дьоҥҥор, оҕолоргор, сиэннэргэр холобур буолан, үтүө сүбэһит-амаһыт буолан кинилэр тапталларыгар уйдаран уһун дьоллоох олохтон. Ытык сааскын бэлиэтиир күҥҥэр эйиэхэ чэгиэн доруобуйаны, быстыбат күүһү-уоҕу баҕарабыт. Баҕа санааҥ барыта барҕара туолуохтун, алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин. Кэргэниҥ Зоя Иннокентьевна оҕолоруҥ, сиэннэриҥ бииргэ төрөөбүттэриҥ диэн суруйаллар. Онон Михаил Игнатьевич Коркиҥҥа дьоһун сааскынан итии истин төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун чөл доруобай туруктаах сылдьаргар биһиги баҕарабыт. Онтон дьэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания бу оҕолор саамай сөбүлүүр ойуулуктарын дьоруойун тоокуну оонньуур быһыытынан атыыга таһаарда. Маны эһиги Сказка Бэйби диэн маҕаһыынтан баран атыылаһыаххытын сөп. Онон онтон үүнээри турар саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлээн оҕолоргутугар бэлэх уунаргытыгар ыҥырабыт. Үммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн өссө төгүл итии-истин эҕэрдэ саҥа күн биэриитин быһа эпииригэр холбонон олороҕут күндү көрөөччүлэрбит. Уонна оттон кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит эһигитини уонна тохсунньу иккис күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха бриллиантовай циркэтигэр «Атмосфера» диэн ааттаах сүрдээх үчүгэй кэнсиэрт буолаары турар. Ол онно биһиги бу сарсыарда эһиэхэ анаан икки буор босхо билиэт оонньотобут. Ол курдук күндү көрөөччүлэрбит болҕойун, өрөйүн-чөрөйүн Саха циркатыгар бу 12 ый диэн саҥа дьылааҕы цирка артыыстара кыттыылаах остуоруйаҕа маннык диэн биһиги ыйытыылаахпыт. 12 уол ыйдар иитиэх кыыска тоҕо көмөлөһөллөрө буолуой? Уонна көмөлөһөргө туруммуттара буолуой дьэ ону эһиги хоруйун бу биһиги аан ситимитигэр ыытыаххытын наада өссө төгүл хатылыыбыт. 12 уол ыйдар иитиэх кыыска тоҕо көмөлөһөргө туруналларый? Онон бэйэҕит хоруйгутун биһиги аан ситиммитигэр ыытаарын, суруйаарын диэммит этэбит. Кыайыылааҕы эпииргэ билиэхпит уонна бу билиэттэри бэлэх быһыытынан биэриэхпит. Сөп. Быйыл өрөспүүбүлүкэ парламенын Ил Түмэн хаһыата 25 сыллаах үбүлүөйэ буолар. Бэлиэ түгэнинэн парламеҥҥа дьоро көрсүһүү буолла. Ааспыт үйэ бүтэһик сылыгар төрүттэммит хаһыат үйэ чиэппэрин туолбут үбүлүөйүнэн издательскай дьиэ үлэтин, үлэһиттэрин туһунан кэлэр материалга көрөргүтүгэр ыҥырабыт. 1999 сыллаахха Судаарыстыбаннай мунньах иккис ыҥырыытын дьокутааттара быһаарыытынан балаҕан ыйын сүрбэ бэһис күнүгэр Ил Түмэн хаһыат маҥнайгы нүөмэрэ күн сирин көрбүтэ. Онтон ыла силис тардан силигилээн, Саха сирин парламенын дьокутааттарын норуоту кытта ситимнээн кэллэ. Хаһыат төрүттэнэригэр төһүү буолбут дьонтон биирдэстэрэ, оччолорго пресс-служба үлэһитэ, норуот дьокутаата Татьяна Эллеева буолар. Бу улуурдаах улахан сокуон оҥорон таһаарар тэрилтэҕэ хайаан даҕаны хаһыат наада буолсу диэн. Хаһыат депутаттар уонна быыбардааччылар сибээстэрин тутар, хайдах ханнык сокуон тахсыахтааҕын дьоннорго тиэрдэр, ким ханнык депутат ханнык этиини киллэрэрий, киллэрдэ, туохтар быыбардааччылар туох боппуруостаахтарый, ол боппуруос хайдах быһарыллан иһэрий, ол туһунан бу хаһыат хайаан даҕаны сырдатыан наада диэн биһи турусууппут. Инньэ гынан буолана бу хаһыат балаһыанньатын, сметатын оҥорорго биһиги үлэлэһэн киирэн барбыппыт. Ил Түмэн хаһыат бу сыллар тухары саха парламенын, норуот дьокутааттарын үлэтин, сокуону ылыныыларын, сокуон норуокка дьайыытын туһунан икки тылынан сырдатан кэллэ. Үйэ чиэппэрэ кэм устата хаһыакка сытыы бөрүөлээх суруналыыстар үлэлээбиттэрэ, бэчээт кыһатын сатабыллаах эрэдээктэрдэр салайбыттара. Киэн тутта Константин Федоровы, Туяра Федорованы, Виталий Алексеевы, Айталина Конешникованы, Елена Иванованы, Наталья Попованы ааттыыллар. Билигин издательскай дьиэ шеф-эрэдээктэрэ Галина Бочкарева, сүрүн эрэдээктэр, генеральный дириэктэр Мария Христофорова. Бу үрбэ биэс сылы уҥуордаан үлэлээн кэлбит редакциябыт кэм ирдэбилигэр эппиэттэһэр, оттон тиҥинэччи үлэлии олорор үс редакциялаахпыт. Ол курдук Хахалыы нууччалыы тахсар Ил Түмэн хаһыат уонна сахапарламент.ру диэн сайтпыт. Билиҥҥи туругунан биһиги издательскай диэбитигэр хүрбэччэ киһи үлэлии сылдьар. Ол эппитим курдук үс редакциянан. Уонна биллэрин, биллэрин курдук араас бырайыактарбыт элбэхтэр. Холобур, бу сыл хаҕатыгар, хүрбэт түөрт сыл хаҕатыгар биһиги русско-якутский словарь правовых терминов диэн улахан үлэни оҥороммут тыл программатын чэрчитинэн таһаардыбыт. Парламеҥҥа буолбут дьоро көрсүһүүгэ үлэлээн ааспыт дьон уонна билиҥҥи эрэдээксийэ муһунна. Кинилэри вице-спикер Александр Подголов, норуот дьокутааттара эҕэрдэлээтилэр. Көрсүһүүгэ Ил Түмэн хаһыат Россия регионнарын сокуону оҥорон таһаарар былааһыгар тарбахха баттанар биир дьоһун миэстэни ыларын бэлиэтээтилэр. Хаһыат тиһилигин ылан арыйталаатаххына балаһалара Хүрбэ биэс сыллаах Саха сирин историятын барытын кэпсииллэр. Хайдах бу Саха сирин олохтоохторун уйгулаах олохторун уһансыыга, олохторун чэпчэтиигэ, көмүскэллээх буолууларыгар биһиги парламеммыт, биһиги Ил Түмэммит үлэлээбитин кэпсииллэр. Судаарыстыба тутулун оҥорор биһиги үрдүкү уоргаммыт бэйэтэ хаһыаттаах буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, ол мин, эн, биһиги барыбыт историята. Сахалыы уонна нууччалыы тылынан икки туспа хаһыат нэдиэлэ ахсын бэчээттэнэр. Төрөөбүт тылынан тахсар хаһыат 16 балаһалаах. Үлэһиттэр ааҕааччы болҕомтотун тардар туһуттан үлэлэрин кэҥэтэн, далааһыннаан иһэллэр. Ил кэрэһитэ диэммит эмиэ хокуоннары ити балаһабыт хаһыаппыт иһигэр үс балаһаны таһаарабыт нүөмэр аайы ортотунан. Уонна оттон ааҕааччыларбытын интэриэһиргэтэр быһыытынан сылтан сыл рубрикаларбытын хаҥардабыт. хаҥаны киллэрэн биэрэбит уоннаттан дьокутааттары кытта үлэни күүскэ тутуһабыт уонна улуустарга, куоратка биһиги общественнай корреспонденнабытын кытта үлэни оттон куруутун даҕаны билигин даҕаны олох тутуһан сылдьабыт. Ил Түмэн хаһыат сүрбэ биэс сыл устата таһаарыылаахтык үлэлээн бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, историялаах, бигэ туруктаах тэрилтэ быһыытынан биллэр. Билигин онно үлэлиир аныгы кэм сиэрдээх суруксуттара Россия бэчээтин эйгэтигэр ситиһиилээхтик айа-тута сылдьаллар. Саҥа күҥҥэ анаан Ил Түмэн пресс-службата. Саха сатаабата суох кинигэ үһүс чааһа Саҥа дьылы көрсө ааҕааччыларга күндү бэлэх буолар. Саха киһитэ дьыл түөрт кэмин туһалаахтык атаарарын, дьоллоох олох оҥосторун кинигэ тистибит. Дьиэ-уот тутуута, үүнээйини олордуу, тиэргэни тупсарыы, квартираны киэргэтии туһунан сиһилии сурулунна. Дизайнердар, биологтар, тутааччылар, ыал мааны хаһаайкалара, блогердар сиэрдээх сүбэлэрэ киирдэ. Хас биирдии ааҕааччы кинигэттэн биэс харах дьиэ-уот алгыһын бэлэх тутуо. Бу ыйыллыбыт нүөмэрдэртэн сиһилии билсиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит бу курдук саха дьонун биһирэбилин ылбыт, саха сатаабата суох биэриигэ олоҕурбут кинигэ бу күннэргэ дьэ үһүс чааһа таҕыста. Биһиэхэ бу туһунан сэһэргии, кэпсии кэллилэр Саха национальнай көдөрөр-иһитинэр компания редактордара Айталина Константинова уонна Софья Наумова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан. Уонна дьэ саҥа дьылга сүрдээх үчүгэй бэлэх буолбут бу саха дьонугар эргэтигэр тоҕо диэтэххэ бу саха сатаабата суох диэн биэриини биһиги көрөөччүлэрбит сүрдээх сэргээн көрөллөр диэн бэлиэтиэххэ наада. Дьэ бу үһүс чаас туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол иннинэ бастакы иккис чаас туһунан кыртык ырытыһыахха туох уратылаахтарый? Софья Хакала. Үтүө күнэн күндү көрөөччүлэр, онто бу бастакы чааспыт буоллаҕына 2021 сыллаахха тахсыбыта, иккис чааспыт 2022 сыллаахха тахсыбыта. Бу кинигэлэргэ биһиги мастер-класстары киллэрбиппит. Манна хүрбэ киһи, манна эмиэ хүрбэ киһи бу араас оҥоһуктары хайдах оҥороллорун туһунан манна хоруйбуппут. Онтон дьэ бу үһүс чааспыт арый уратылаах буолла дии Айта. Үһүс чааспыт буоллаҕына оттон билигин дьон дьиэ хамаҕатык туттар буолла, нус бараанын оҥостор буолла. Ол иһин бу эдэр да ыалларга, хаһаайкаларга дьиэни хайдах оҥостуохха сөбүй, туһалаах үүнээйини дьиэ таһыгар, дьиэ иһигэр хайдах олордуохха сөбүн туһунан тиһэммит икки сыл кэриҥэ тиһэн-тиһэн дьэ таһааран эрэбит. Күн бүгүн хүрбэ алтыс чыһыла дии бүгүн. Бүгүн Новосибирскайтан ыытыахтаахтар. Илиибитигэр тута иликпит. Оттон бу кэккэ биричиинэнэн диэбиккэ ылыкырдык хойутаата. Ол иһин оттон долгуйабыт, тутаарыбыт бу сотору кэминэн. Оннуттан кырдьык даҕаны суруллубут суруллубат буоллаҕа дии. Бу эһиги сыралаах үлэҕит даҕаны уонна Сахабыт сирин бу чулуу дьоҕурдаах дьонноро биир кинигэҕэ тахсаллар. Кинигэҕэ уопсайа хас үлэ, хас маастар-кылаас, хас дьоруой киирэрий? Кинигэлэрбитигэр үһүрбэлии киһини киллэрэбит, онтон бу үһүс чааспытыгар 18 киһи киирдэ. Онно буоллаҕына бу блогердар бааллар, биологтар бааллар, дизайнердар бааллар уонна бу биһиги биэриибитигэр тахсыбыт дьоннор буоллаҕа дии. Кинилэр бу хайдах дьэ холобур үүнээйини сөпкө үүннэрэр туһунан уонна бу дьиэни хайдах тупсаҕай тутуулаах гыныахха сөбүн туһунан суруйбуттара. Ото бээлэрин дьиэлэрин хаартыската, үчүгэй баай дьиэлээх дьоннор бааллар. Холобура киһи көрөн ону үрдүккэ талаһар, маннык оҥостуон сөп диэн холобурдаах хаартыскалардаах кинигэ уонна оттон биллэн турар туһалаах ханна да суох сүбэлэр. Ыллын даҕаны Сахалыы үчүгэй баайтык лоббааччы быһаарыллыбыт сүбэлэр буллаа дии. Холобур, биһиги биэриибит буоллаҕына аһаҕас эфиргэ тахсар буоллаҕа дии. Ону сарсыарда уону 15 аһы таһаҕаланар уонна он төрдөҥө бүтээччи. Ону хите көрбөккө хаалбыт үлэлэргэ эригин сылдьар дьоннор көрбөккө хаалыахтарын сөп буоллаҕа дии. Оччотугар кинилэр дьэ бу кинигэни атыылаһаннар ээ дьэ бу маннык дьоннор бу биэриигэ тахсыбыттар эбит дии диэннэр дьэ кинигэҕэ көрүөхтэрин сөп. Оннук дьиэлэригэр уура сылдьан ханна баҕар ыллылар даҕаны көрдүлэр, арыйдылар, идея ыллылар, онно оҥоһуннулар диэн дии. Манна квартира эрэ буолбакка эссе бу ээ дьиэ эрэ буолбакка эссе квартиралар бааллар, тиэргэн баар уонна эссе Ото таас дьиэ тутуута хайдах уопсайынан туттуохха сөбүн туһунан сүбэлээх геройдаахпыт уонна били этэргэ диэри бу сылаас муостаны ыйын хайдах оҥостубуттарын туһунан бээлэрэ били опыттарыттан үллэстэллэр буоллаҕа дии. Бу мас дьиэҕэ холобура красканы хайдах талыахха сөбүй, тас өттүгэр, ис өттүгэр сүбэлэр бааллар уонна оттон биллэн турар дизайнерскай өттүнэн. Ордук дьон наадыйара диэн этиэххэ сөп Уонна манна туох диэн ыйытыахпын баҕарабын. Аҥаардас кэрэ аҥардар эрэ буолбакка, эр дьоннор эмиэ туһаныахтарын сөп буолар. Эр дьоҥҥо аналлаах холобур буоллаҕына бу камины, оһоҕу хайдах туттуохха сөбүй диэн эмиэ онно биир оһохчут сүбэтэ киирдэ. Онон көрөөччүлэр ылан ааҕыаххытын уонна туһаныаххытын сөп. Хатас олохтоохторуттан бу холобура Ямовтар дьиэ кэргэттэрин наһаа үчүгэйдик бэйэлэрэ бу бүтүн дьиэ кэргэнинэн кованые изделия диэн буолар дии били тимиртэн маннык эрийэн оҥоруу беседканы оҥорбуттар шашлык буһарар хири оҥорбуттар хачыал ону иһин бартын киһи холобура туһаныан сөп буоллаа дии бэйэтин тиэргэнигэр оҥостуон сөп ону таһынан тон бу эргэ билигин ретро стиль наһаа хамаҕатык киирдэ дии дизайныгар интерьерыгар ону бу. Хайдах гынан тупсарыахха, саҥардыахха сөбүн туһунан эмиэ бар. Онон биһиги ханаалбытыгар саха хатаабата суох биэри күннэтэ тахсар. Маныаха көрөөччүлэрбит бу ыытааччылары таптыыр, сүгүрүйэр ыытааччыларын сүтэрбиттэрин биллэрэллэр. Һэ, биһиэхэ аан систиэмитигэр ыытааччылар Айталаах София тоҕо суохтарый, тоҕо көстүбэт буоллуларый диэн. Билигин тугунан дьарыктаах дьаҕыт, тугунан үлэлиигит, туох проектааххытый? Мин билигин Дьол үйэтэ диэн биэриини таһаарабын. Хас баскыһыанньа аайы уону 15 та тахсар уонна онно көрүөхтэрин сөп онно эмиэ дьиэ-уот тутуута квартираны хайдах оҥостуохха сөбүн туһунан биэрии Софья буолар. Олох темата буолбут бу кинигэ. Ону хайдах эрэ эмиэ долгуйаҕын дии. Уонна оттон билигин бу биэриини ыыта сылдьар эмиэ кыргыттар бааллар. Наһаа үчүгэйдик иилээн саҕалаан ыыта сылдьаллар. Онтон дьэ Айтаҕа кириэхэ Айта тугунан дьарыктанааччы? Мин буланы оҕолонон олоробун. Үһүгэр тахсыаҕым, үһүн туоллаҕына билигин иккилээх. Үлэбин наһаа ахтабын, көрөөччүлэрбитин наһаа ахтабын, биэриибин наһаа ахтабын. Онон икки бүк төгүл миэхэ долгутуулаах буолар кинигэ тахсара сүрэхтэнэрэ. Өссө төгүл көрөөччүлэрбитигэр санатыахха, кинигэ бүтэһиккэ түмүккэ хас сокуобай буолуоҕай, атыыга хаһан тахсыай уонна ханна туланыай? Ото бу маҕаһыыҥҥа туттара иликпитинэ биһиги бу ааптардар бэйэбит атыылыыбыт. Аха, уонна кинигэбит хаамай төрүн иһитиннэриибитин эппэтибит харысхаллаах буолар. Охонооһой Симэнэбис Бөдөрөп. Махтал буолуохтун бүгүн хасарда кэлэн ылдьытаабыккытыгар, өссө кэлэн иһэр саҥа дьылынан уонна кинигэҕэ сүрэхтэммитинэн ис сүрэхтэн эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Үтүө сарданан сырдааҥҥа хонуннары салгыыбын. Ил Дархан Айсен Николаев Ленскэйдээҕи холбоһук уу пароходствотын тэрилтэтин кытары ааһан эрэр сыл түмүктэрин таһаардылар, маны тэҥэ кэлэр сыл инники былааннарын торумнаатылар. ЛОРП тэрилтэ уу суолунан сыл ахсын сайыҥҥы бириэмэҕэ Арктика оройуоннарыгар бастатан туран ирдэнэр таһаҕаһы нэһилиэктэргэ тиэрдэр. Быйылгы таһаҕаһы тиэйии былаанын тэрилтэ толордо. Ил Дархан тэрилтэ салайааччытыгар үлэһиттэргэ махталын тиэртэ. Докумуону сөпкө толоруу нэһилиэнньэҕэ суһал иһитиннэриини дьиҥнээхтик тиэрдии туһунан ыксаллаах быһыы-майгы министиэрсибэтин исписэлиистэрэ үөрэтэр методическай мунньахха ырыталлар. Билигин республика муниципальнай иһитиннэриигэ регионнааҕы биллэрии тиһигин туһанар бырааптаах. Маныаха бэрэбиэркэ түмүгэр толору информацияны 15 улуус уонна 2 куорат округа иһитиннэрбит. 11 улуус быстах информацияны биэрбит итиэннэ сэттэ муниципальнай оройуон сибээскэ тахсыбатах. Бу көрдөрүү соччото суох содуллаах буолуон сөп диэн эттилэр. Тоҕо диэтэр, кэлин бэрэбиэркэ буолар түгэнигэр регионнааҕы прокуратура ылсыһар. Салгыы оройуон баһылыктара административнай эппиэтинэскэ тардыллыахтарын сөп. Республикаҕа гражданскай оборона уонна чрезвычайнай ситуация буолар түгэнигэр нэһилиэнньэни көмүскүүр боппуруостарын көрөргө Саха Республикатын оройуоннарын ыксаллаах быһыыны-майгыны сэрэтии өттүгэр үлэлиир специалистары кытары учебно-методическай сбор буола турар. Бу ыытыллар мероприятие иһинэн бүгүн саҥа ыксалаах быһыыны-майгыны сэрэтии уонна туоратыы өттүгэр оҥоһуллубут инновационнай разработкалары кытта билсиһэр сыалтан республика IT-паркатыгар үлэлиибит. Манна техногеннай баһаардары кытта үлэлиир программаны кытта үлэлэһиэхпит уонна оповещение информирование вопростара көрүллүөхтэрэ. Үлэ кыбаарталыгар баһаартан сэрэтэр үөрэх буолан ааста. Үөрэххэ биэһантан тахса баһаарнай 11 техника кытынна. Манна биэс тээстээх дьиэ үһүс этээһигэр баһаар саҕаламмыт, иһирдьэ дьон хаайтарбыт. Баһаар түргэнник тарҕанан кинилэргэ куттал улаханнык суоһаабыт. Тыаһыыр тэрил үлэлээн 101 нүмергэ баһаар буолбутун туһунан ыҥырыы киирбитинэн баһаарынайдар уот турбут дьиэтигэр тиийдилэр. Уоту умуруорааччылар бастатан туран дьон олоҕун быыһыыр соруктаах буоланнар дьиэттэн 130 киһини таһаардылар. Кинилэргэ маннык үөрэх ыытыллара үөрүйэҕи сайыннарарга, бэлэм буоларга төһүү буолар. Дойду тэбэр сүрэҕэр Москваҕа Уһук Илин уонна Арктика сайдыытын корпорациятыгар Уһук Илин кинопремия историятыгар аан бастакытын кыайыылаахтары наҕараадалаатылар. Бастыҥнар ортолоругар саха талааннаах дьоно эмиэ киирдэ. Ол курдук бастыҥ режиссерскай үлэннэн Любовь Борисова кэрэни көрбүт киинэтэ ааттанна. Уһук Илиҥҥи киинэ индустриятыгар кылаатын иһин анал бирииһи Сахафильм хампаанньа ылла. Бириэмийэ шорт-лииһигэр 14 хартыына киирбитэ. Мантан сэттэ үлэ Саха сирин киинэтэ буолар. В следующем году мы планируем объявление отдельного конкурса вместе с Фондом кино поддержки фильмов, которые будут сниматься на Дальнем Востоке и будут сниматься о Дальнем Востоке. Поэтому я думаю, что сумма вот этих решений даст нам в следующем году еще большее количество фильмов, которые будут претендовать на сами номинации, будут разрастаться. Кроме того, среди планов по развитию Дальневосточной кинопремии это введение питчинга проектов во время проведения премии, чтобы и Минвостокразвитие, и Корпорация Дальнего Востока, и Министерство культуры, и Дальневосточная кинокомиссия могла видеть лучшие из лучших проектов на стадии разработки и дальше могла бы оказывать им существенную поддержку до производства, а затем и до выхода на экран. Үүнээри турар 2025 сыл саха халандаарынан Иэйэхсит сыла иһэр. Иэйэхсит сылын көрсө Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр түөлбэлэр икки ардыларыгар үтүө үгэскэ кубулуйан ыытыллар хаартан оҥоһук күрэҕин тэрийдилэр. Уопсайа алта түөлбэ кытынна. Майа киин уулуссаларыгар сахалыы ураты тыыннаах оҥоһуктар тупсаҕай көстүүлэринэн кэлэн иһэр Саҥа дьыл тыынын бэлэхтээтилэр. Эбии кырааскалаан, уоттаан-күөстээн биэрэн саҥа сылы көрсө олохтоохторго бэлэх ууннулар. Кини биһигини көмүскүүр күүстээх уонна наар дьоҥҥо үчүгэйи кэрэни эрэ баҕарар биһиэхэ бу Иэйэхсит Ийэ Хотун диэн то биһи таҥара диир буоллахпыт дии. Онон биһи 2025 сыл олох үчүгэй сыл буоллун диэн эрэнэбит. Уонна бу биһигини бу куруук араҥаччылыа, куһаҕан тыыннартан күөмчүлүө диэммит биһи бу обраһын оҥорон таһаардыбыт хаарына. Иннэ көстөр хайдах курдук бу үлэ бу күрэх дьону түмэрин уонна түмсүүлээх буоларын. Лесной түөлбэттэн эҕэрдэ! Хассырдаҥҥа хонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүлүүммүт үтүө сарсыарданан уонна бу чааска биһиги биир идэлээхтэрбит сюжеттарыгар киириэҕиҥ. Ол курдук Дьааҥы улууһуттан бу сайын сир синниититтэн булуллубут сэлии оҕотун бу суруналыыстарга көрдөрдүлэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн үлэлиир сэлии түмэлэ чинчийии үлэтин арааһын ыытар. Сотору кэминэн сэдэх булумньу туһунан киэҥ эйгэҕэ таһаарыахтара. Санатар эбит буоллахха, аан дойду үрдүнэн сэлии оҕолорун сыалайдыы сыталларын Бу булбуттара биэһи Арассыыйаттан, биири Канадаттан. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Нюргиана Егорова салгыы кэпсиир. Дьааҥы улууһугар Батагайка диэн сир билим эйгэтин үлэһиттэригэр номнуо биллэр бу да сырыыга ураты дойду кистэлэҥин арыйда. Олохтоохтор сир сиҥниититтэн сэлии оҕотун сыалайдыы буллулар. Тоҥнуу сытыара наука туһугар харайбыттар уонна учуонайдар илиилэригэр туттардылар. Салгыы сэлии түмэлин лабораториятыгар комплекснай дириҥ чинчийэр үлэни ыытыахтара. Маныаха Москуба, Санкт-Петербург, Новосибирскай учуонайдарын ыҥырар былааннаахтар. Олохтоохтор булан бараннар биһиэхэ барана туоха морозильнай камераҕа уурбуттар этэ. Ону ылан көрдөххө бу хэттис мамонтенок, ону хака сиригэр үһүс мамонтенок бу маннык туруктаах Дьэ кыра бириэмэ хаалла. Билигин бу аан дойду дьонноругар, бу дойдубут дьонугар наукаҕа үлэлии сылдьар дьоннорго бу мамдьонокпутун көрдөрүөхпүт, арыйыахпыт. Батагайкаттан бу бэһис сэдэх көстүү. Булумньу 110 киилэттэн тахса ыйааһыннаах. Наука үлэһиттэригэр ордук сыаннастааҕа диэн төбөтө бүүс-бүтүн көһүннэ. Хуобата, кулгааҕа, айаҕа, харахтарын онно алдьаматахтар. Арай кыыл кэлин өттө охтон түһүүтүгэр эмсэҕэлээбит буолуон сөп диэн этэллэр. Ону сэргэ булуллубут сирэ-буора эмиэ туһунан информацияны илдьэ сылдьар сэлии оҕотун учуонайдар Яна диэн ааттаатылар. Геологический возраст находки ну, по радиоуглеродному анализу оказался запредельным, то есть за 50 тысяч лет. Радиоуглеродный анализ мы проводили в городе Новосибирск, и, соответственно, для того, чтобы подтвердить возраст этой находки, мы в следующем году будем проводить перекрестное датирование в другой лаборатории. А индивидуальный возраст конкретно мы сейчас сказать не можем, но предполагаем, что он может быть либо около года, либо чуть старше. Учуонайдар сэлиини үөрэппиттэрэ ыраатта, приоритет 2030 диэн национальнай бырайыак иитинэн урукку булумньу аттары, бизоннары, сэлиини чинчийэллэр. Бу иннинэ Саха сиригэр сэлии оҕотун юканы 2010 сыллаахха булан тураллар, онтон бу быйылгы сэлии оҕото Бу иннинэ көстүбүт булумньулартан ордук хараллан хаалбыттара сыалайдара. Онон учуонайдар саҥа арыйыылары оҥороллоругар улахан төһүү буолуоҕа. Үргэн Егорова, Дьулус Иннокентьев, Саҥа күн. Дьокуускай куорат пригороднай сэлиэнньэтин дьахталларын сэбиэтэ сылы түмүктүүр үтүө дьыалаларын оҥордо. Сыл устата үгүс үтүө дьыала оҥоһулунна. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Пригороднай сэлиэнньэ дьахталларын сэбиэтэ 2022 сылтан үлэлиир. Сэбиэт үлэтин соруга сэлиэнньэ дьахталларын түмүү, кэрэни сырдыгы саҕыы буолар. Манна киирбит кэрэ аҥардар айаллар, туталлар. Анал байыаннай эпэрээссийэ байыастарыгар күүс-көмө буолаллар, оҕо дьиэтин кытта үлэлэһэллэр. Хас биирдии кэрэ аҥар үтүөнү, кэрэни саҕар, тарҕатар баҕа санаалаах. Ити курдук пригороднай дьахталларын түмсүүтэ тэрилтэлэри, ветераннар советтарын, оскуола оҕолорун, учууталларын түмэн маскировочнай сиэккэлэри оҥордулар. Былырыҥҥы үөрэх дьылыттан биһиги пригород женсоветын көҕүлээһининэн бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар бар акцияларга көхтөөхтүк кыттабыт. Ол курдук былырыын биһиги оскуолабыт остолобуойуттан оҕолор аһыыр тушенка говядиналарын ыламмыт. Холобур, оҕолор бэйэлэрэ сууйан, бэйэлэрэ арыйан, таһааран биэрэн, ону бу чүмэчини бэйэлэрэ оҥоро үөрэммиттэрэ. Быйылгы сылга үөрэх дьылыгар биһиги маскировочнай сеттэри өрөн эрэбит, оҕолорго саҥа үөрэтэбит, бу сет туһалааҕын туһунан кинилэргэ кэпсиибит. Ону хас биирдии оҕо ис дууһатыттан алҕаан туран бу сеткалары өрөргө көмөлөһөллөр. Перемена буолла даҕаны бу сырдык уораҕайбытыгар библиотекаҕа киирэннэр ким төһө бириэмэлээҕинэн манна өрөн хаҕалыыллар һэр. Быйыл биһиги бу маскировочный сетка оҥоро сылдьабыт. Уонна былырыын игин биһи столовойбытыттан тушенка банкаларын хомуйан пригород администрациятыгар таһарбыппыт. Уонна онон свеча оҥорбуттара. Онто оскуолаҕытыттан төһө элбэх оҕо кыттыыны ыларый? Бу оскуолабытыгар перемена аайы баҕалаах оҕолор кэлэн кытталлар, көмөлөһөллөр. Оскуола оҕолорун маннык үтүө дьыалаҕа кыттыһаргытын ыҥырабын. Дьокуускай куорат 12 нүөмэрдээх орто оскуола оҕолоро анал байыаннай эпэрээссийэҕэ сылдьар байыастарбытыгар сурук суруйдулар. Бу суруктары Пригороднай сэлиэнньэ дьахталларын сэбиэтэ тустаах дьоҥҥо тириэрдиэхтээх. Привет, солдат! Мне очень жаль, что так получилось с войной. Знаете, тебя ждут дома мама, папа и, в общем, вся семья. Я желаю тебе успехов в новом 2025 году. Я уверен, что победа будет на нашей стороне. Знаете, что ученики пятого класса очень гордятся вами, вы очень смелые. Надеюсь, что в новом 2025 году мы победим. Сэбиэт бу сылга биэс араас миэстэннэн баҕа санаа холбуйатын туруорда. Холбуйаҕа тулаайах оҕолорго Саҥа дьыллааҕы бэлэх, анал байыаннай эпэрээссийэ байыастарын дьиэ кэргэттэригэр туһалаах мал-сал, бородуукта кэлэн ууруоххутун сөп. Холбуйалар Покровскай тракка Лювизи, Виватек, Семейный континент, Чернышевскай уулуссаҕа Виватекс маҕаһыыннарга тураллар. Үтүө санаалаах куораппыт олохтоохторо барыгытын бу аахсыйаҕа кыттыһаргытыгар сэбиэт кэрэ аҥардара ыҥыраллар. Бу коробкалары биһиги тулаайах оҕолорго мал-сал, оонньуур буоллун, кинигэ буоллун, уруучука, харандаас буоллун, ону тэҥэ уонна бу байыаннай дьайыы кытталаахтарыгар анааммыт посылка оҥороммут бу Якутия сотовой штабка аҕалан туттарыахпыт. Онон биһиэхэ күүс-көмө буолбут спонсордарбытыгар Элита Строй компанияҕа Строй Универсал компанияҕа, ону тэҥэ Семейный континент, Лювези маҕаһыыннарга, Виватекс маҕаһыыҥҥа, Пригород олохтооҕугар биһиэхэ курутун эмиэ күүс-көмө буолар Айтал Обутовка уонна Айта маҕаһыын Айта маҕаһыын салайааччытыгар Дарья Бакумоваҕа махталбытын тиэрдэбит. Өрөспүүбүлүкэтээҕи Якутия с тобой штабы кытта тэҥҥэ үлэлэһэн билигин байыастарга аналлаах таҥас-сап тигэ сылдьаллар. Быһа холоон биир иистэнньэҥ күҥҥэ икки көстүүмү тигэн таһаарар эбит. Кыргыттар сып-сап хамсаныылара, барытын кыайыах-хотуох санаалара киһини сырдыкка, кэрэҕэ эрэннэрэр. Флис матырыйаалбыт аҕыйаатар аҕыйаан иһэр, олохтоохтор көмө буолаллара буоллар диэн санааларын эттилэр. Сылбытын үтүө санаанан түмүктүөҕүҥ, кэлэр дьылы сырдыктык, ыраастык, улахан баҕа санаалардаах, сыаллаах-соруктаах көрсүөҕүҥ. Айна Егорова, Артем Алексеев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит Туймаада Агрохолдинг ахсынньы 31 күнүгэр диэри Нюрингрип птицефабрикатын продукциятыгар Саҥа дьыллааҕы аахсыйаны уонна чэпчэтиини биллэрэр. Ол курдук бройлер куурусса этэ оптовай сыананан 2 мөһөөх 5 солкуобай, куурусса монолит 188 солкуобай, бройлер куурусса түөһүн этэ 3 мөһөөх солкуобай, мин набора оптовай сыаната 95 солкуобай, мир мин набора оптовая монолит 85 солкуобай, окорочка 2 мөһөөх 80 солкуобай. Сымыыттыыр куурусса этэ оптовай сыаната 100 34 соккуобай, биир даҕаны эбилигэ уонна антибиотига суох үрдүк хаачыстыбалаах Нюрнгри кууруссатын чэпчэтиилээх сыананан атыылаһарга тиэтэйин уонна кэлэр материалга болҕойуҥ. Үтүө күннэн күндү доҕоттор! Дьэ бүгүн биһи ойоҕос буһарабыт. Хатас сибинньэ пиэрмэтин ойоҕоһун. Бэбит киэнэ минньигэс. Оруубут манна була үчүгэй баайа туохтаах. Пленкалаах. Пленката маннык боростуойдук үчүгэй баайдык кэлэр. Бииккэнэн, быһаҕынан ылыахха. Пленкатын ылбатаххына була билэ хатачытарда эбиһэр бэйэтигэр. Оны биһи булааны боростуойдук онтун быһара эһэбит, дьыл хатын, оны быстала эһэбит. Көрөгү кудук дьэ манна биир үчүгэйин этэбит. Сыа эт, сыа эт. Маннык үчүгэй эт өссө ханнык да Бразилияҕа ин сүүрбэт бээбит кини. Дьэ, томатная паста барда, хартыыһа барда, туус. Ханна туус кутабыт, онно саахар барар. Уонна амтаны холбуурга растительный арыы. Дьэ уонна соевый кутун биэриэххэ Дьэ уонна массаж эмиэ хаалан. Эт массааһы сөбүлүүр. Барыта үчүгэй баатык бэйэтэ бэйэтигэр холбоһуон наада. Эрдэттэн былаан баар буоллаҕына биир күн иннигэр маннык маринадтаан иһэҕит. Оттон күҥҥүт суох буолаттан һэн биир маннык кылматы буһаран иһэр буолаҕыт. Боростуойду. Дьэ, томатнай паста аһыы амтаннаах. Ону биһи саахар эбэн биэрдибит, оччо кини үчүгэй баайа быны аһыы уонна минньигэс амтан холбоһон наһаа үчүгэй ас буолуохтаах. Туора уурдубут. Дьэ, аспыт маринадка турар. Биһи булаана хортоопуйга киирдик. Хортоопуй булаана аллараа дойдуха, орто дойду аһын кытары холбостоҕуна минньийэн, оо, үчүгэйи. Хахтыы баҕастыы буһарабыт. Тоҕо диэтэххэ хортоопуй хаҕа бэйэтэ туспа амтан биэрэр. Боростуойдук хортоопуйу билин буһарабыт, ол кэнтэн буспутун кэнтэн биһи ыһаарылаан биэриэхпит. Бүттэ. Дьэ доҕоттор, бириэмэтэ кэллэ. Билим маны дьэ үчүгэй ыһаарылаан биэриэхпит олох. Манна былаана икки суол баар. Биир суол булаана кыра температураҕа өр буһарабыт уонна эбэтэр ынырык күүстээх уотка түргэнник буһараннабыт. Тас көрүнэ олох үчүгэй буолуор дылы ыһаарылаан ылабыт. Дьэ чоҕо дьэ ас тастабыллы. Дьэ доҕоттор, аспыт буста. Вай, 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 вай. Көрүн эрэ бу. Тыаһаан уһаан. Мин бустум диэн хаһатыы. Биһи хотоопуйбутун ууга тиийэр дылы буһарабыт, буһаран баран ыһаарылыыбыт. Но хотоопуйбутун аһары буһарымыахпытын наада. Кини һымнаҕас буолла, улаата тиийдэ уонна уже бэлэм. Билим булаана биһи ыһаарылааммыт амтанын тиэрдэбит киниэхэ. Лууга оһуохан биир хатаммаппыт. Луугу улахан оҕус курбаатым. Ынах арыытын хаһан баҕар ыһаарыга туттар буллаххытына растительнай арыыны кытары бүттүү. Оччоҕо майы оһуо. Арааһына өйнөөх, этэргэ дьүкээбилбит курдук оҥоруохтумара булахпытына кыһыл, от күөх, туох өҥ холодильниккытынан баарынан киэргэтиэххитин сөп. Дьэрэ, аспыт бэлэм, куттубут. Ммм, үчүгэй. Билин ылабыт уонна дьэ ойоҕосторбутун уурталыыбыт. Наһаа үчүгэй буруолуу сылдьар иппиттии ойоҕостор. Этэ хайдаҕай көрүҥ бу ойоҕоско. Сымнаҕаһа, минньигэһэ. Бэйэбит аспыт бэйэбитигэр олох эттээх дьаһаныыбыт уонна киһиэхэ уопсайынан ханна төрөөбүтүгэр онно оҥоһуллар астар мэхэлаабар олох инимтиэлээх уонна наадалаах буолуо диэн. Дьэ, бу курдук доҕоттор минньигэстик. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин Үөһээ Бүлүү улууһуттан кэлбит материалга болҕойуоххайыҥ. Өр сылларга култуура эйгэтигэр эҥкилэ суох үлэлээбит РСФСР уонна Саха СССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ Уйбаан Испирдиэнэбис 95 сааһыгар аналлаах устууну Иван Спиридонович Семенов аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи норуот тыйаатырын режиссера Саина Васильева устан таһаарда, көрөбүт. Мин культураттан үлээн бараммын, то культураҕа те бары билэллэрин курдук отучча сыл үлээтим, аандас биир кулуупка үбэ биэс сыл, то театрга үлэлээппин аахсарга охно буолна отуттан тахса сыл түлэн сылга чулаабыта буолла. Бу тоҕуһан сылтан бэттэх Били кырдьан баран кыбыһыт буолар диэбиккэ дылы, таах олоруохтар оттон ити оскуолаҕа үлэлии таарыйа манна дьиэбэр бу дьэ уруһуйунан дьарыктанабын. Уруһуйдарынан, айылҕаны оҥоруунан, портреттары оҥоруунан, уонна Ким биир эмэ тэрилтэ курдук тэрилтэлэргэ оформление оҥорон биэрэбин. Итинник. Онон ол дьэ бу урук олох токулуупка сылдьан уруһуйдьуттары көрөр этим. Урук буоллаҕына музыкальнай училище үөрэнэ сылдьаммын ити билигин аатырар улуу худуоһунньуктары кытта тэҥҥэ үөрэммит киһим биир туохха дьиэҕэ-уокка утуйан үөскээн үөрэнэн үөскээбит киһибин. Ити муҥхаалаттаа кытта, иннээ кытта бу дойдуга бу кэнтик киһитэ Басылайкаанап баһылык кимнээ кытта иннээ кытта Бүөтүрэ кытта бииргэ үлэлээбит үөрэммит киһибин. Туох мин кини атын үөрэххэ үөрэммитим, кинилэр худуоһунньук художественнай үөрэххэ онно били көрөн хаалбытым, сөбүлээбитим, баҕарбытым, дууһабынан ылыммытым. Ол хаалан иһэн хаалан баран бу кулууп үлэтиттэн уурайан бүтэн бараммын дьэ бу билигин бу ити айылҕаны оҥоруунан Хайа дойдуну оҥордуҥ? Ити буоллаҕына мин вообще туохтуубун уруһуйдьуттар кэллэр улуустан ылабын. Ону ону улаатыннарабын, ону ити туохтуубун айылҕаны оҥорбуттарын ону Бүксэ, Левитан киэнэ Шишкин уруһуйдара манна бааллар. Мин эһээм Уйбаан Испирдиэнэбис мин оҕо сылдьан уруһуйдуурбун көрөн олуһун астынар этэ. Художественнай оскуолаҕа сырыттахпына хайа чыычаах дээскэр үөрэнэҕин да диэн ыйытааччы. Музыкальнай школаны дээһи буккутар буолан оннук дээскэ диэн хайааччы ыйытааччы. Оҕо сылдьан эһээм курдук уруһуйдьут, артыыс уонна ырыаһыт буолуохпун олус баҕарар этэ. Ону артыыстыыр уонна ырыаһыт талаан суох. Ону бэһис кылаастан сыал туруорунан уруһуй учуутала буолуохпун баҕаран 2004 сыллаах Ханамнааҕы педколледжка үөрэнэ киирэн киирбитим. 2000 сыллаахха үөрэхпин бүтэрэн манна Тускул оҕо киинигэр эбии үөрэхтээһин педагогунан үлэлии киирбитим уонна бу быйыл 17 сылым буолар. Улуу искусствоны кытта ыкса ситимнээх, бар дьонун өйүгэр-санаатыгар бииртэн биир умнуллубат оруолларынан, сонун испиктээкиллэринэн чаҕылхай өйдөбүлү хаалларбыт киһинэн Саха АССР уонна РСФСР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, норуотун дириҥ тапталын, билиниитин ылыан ылбыт Уйбаан Спирдиэнэбис Сэмиэнэп Кулууп Уйбаан буолар. Кини оройуонун Сахатын сирин культурата чэчирии сайдарыгар чиҥ үктэллэри уурсубут үгүс көлүөнэ дьоҥҥо кэрэхсэппит айымньылаах, бэриниилээх үлэтэ күн бүгүҥҥэ диэри уос номоҕор сылдьар. Уйбаан Спирдиэнэбис 1929 сыл ахсынньы 27 күнүгэр Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтигэр күн сирин көрбүтэ. 1954 сыллаахха Дьокуускайга музыкальнай художественнай училище духовой инструменнар салааларыгар киирэн үс сыл үөрэммитэ. Айар үлэтин үгэнигэр сылдьан 60 сылларга Иркутскай куоракка ыытыллыбыт Уһук Илин уонна Сибиир уус-уран самодеятельноһын бүтүн Арассыйатааҕы көрүүтүн бэстибээлин лауреата буолан, санаата кынаттаммыта. Үлэ ухханыгар оройунан түспүтэ. 1998 сыллаахтан Үөһээ Бүлүүгэ тэриллибит судаарыстыбаннай көһө сылдьар драм-тыйаатыр артыыһынан үлэлээбитэ. 1962 сылтан бочуоттаах сынньалаҥа тахсыар диэри Үөһээ Бүлүү оройуонунааҕы культура дьиэтигэр бастаан утаа инструкторынан, онтон уус-уран салайааччынан эҥкилэ суох үтүө суобастаахтык айбыта-туппута, көрөөччү кэрэхсэбилин ылыан ылбыта. 1967 86 сылларга барыта 19 сыл устата оройуоннааҕы культура дьиэтин дириэктэринэн олус таһаарыылаахтык үлэлээн, дьонун-сэргэтин махталын айар үлэтэ киэркэйбитэ. Оттон Уйбаан Светинес барахсан директор быһыытынан олох киниэхэ тэҥнээх киһини көрө иликпин. Үлэһиттэргэ барытыгар сүрдээх үчүгэй истиҥ сыһыаннаах, наһаа ирдэбиллээх. Ол эрээри билигин даҕаны кэпсииллэр Уйбаан Смирдиэнэбис муостаны маҕан баатанан ботор диэн бэрэбиэркэлиир остуорастар кэннилэриттэн. Оннук бэрэбиэркэлиир директоры өссө көрө иликпит биһиги. Уонна киэһэ мероприятие кэнниттэн чаас аҥаара туох баар үлэһит барыта олорор, күүтэн, барытын кэтэһэр, ту-ту-ту куһаҕан буолбатын диэн. Туох баар Көрөөччү, кыттааччы бары барбытын кэнниттэн үлэһиттэр аа-дьуо бары крылоннан, хосторунан барытын бэрэбиэркэлиибит. Туох ыһыллыбытын, тоҕуллубутун, хайаабытын барытын бэрэбиэркэлээн көрөбүт. Дьэ ол кэнниттэн биирдэ дьиэбитин ыыталыыр этэ. Уонна хаама интэриэһинэй мероприятие кэнниттэн барыбытын мунньан олорон кабинекка олорон туох итэҕэстээҕин, бу мероприятие туох үчүгэйдээҕин барытын суруйан ах диэн курдугу оҥотторор этэ. Уйбаан Спирдиэнэбис искусство курдук уустук эйгэни билэрэ, өйдүүрэ, үрдүк таһымнаахтык идэтин баһылаабыта уонна айымньылаах көрүүтэ культура дьиэтин үлэтэ үрдүккэ дабайарыгар олук буолбута. Кини ураты энергетиката, сорунуулаах санаата коллективы өрө күүрдэрэ, өрүү инники кэккэҕэ сылдьарга үгүстэргэ холобур буолбута. Уйбаан Спирдиэнэбис оройуоннааҕы норуот театрыгар турбут испиктээкиллэргэ, сыаҥкаларга ситиһиилээхтик оонньообута. Манна даҕатан эттэххэ, улуу суруйааччы, саха бөлүһүөгэ, саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Былатыан Ойуунускай Уйбаан Спирдиэнэбис ийэтин кытта бииргэ төрөөбүт киһи буоларын чорботон бэлиэтиир наада. Кини барыта отучча ырыатыттан ордук биллибиттэрэ, тугу эрэ эппит киһи, эн миигин ахтарыҥ буолаарай, сүүрбэ мөлүйүөн, Харлампый Молоочук, ийэбэр баҕа санаа, санаа диэн ырыалара ордук чугастык өйгө-санааҕа хаалбыттар. Быйыл ыам ыйын 25 күнүгэр Саха СССР уонна РСФСР культуратын үтүөлээх үлэһитэ Уйбаан Спирдиэнэбис Сэмиэнэп Кулууп Уйбаан сырдык аата Үөһээ Бүлүүтээҕи Олоҥхо норуот тыйаатырыгар иҥэриллибитэ. Дьон туһа диэн уустуктартан толлубакка, күнү-дьылы, түүнү-күнүһү аахсыбакка, оҕону-урууну умнан туран, олус сэмэйдик үлэлээн ааспыт дьону саныыр дьон баарын тухары киһи тыыннаах. Оттон киһи аата ааттанарын тухары Кини үлэлээбит үлэтэ, олорбут олоҕо атыттарга суолдьут сулус кэриэтэ холобур буолан үйэлэри уҥуордаан ааттана туруоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу курдук чулуу дьоммут ааттарын өрүү үрдүктүк тута сылдьыаххайыҥ. Онтон дьэ биһиги пиирбит саҕаланыыта оонньуулаахпыт диэн эппиппит. Ол курдук бу Саха бриллиантовай циркатыгар новогодняя атмосфера диэн кэнсиэркэ икки буор босхо билиэти дьэ ким ылар эбитий? Кыайыылааҕы билэр чааспыт тосхойдо. Аха, биһиги ыйытыыбыт маннык диэн этэ. 12 уол ыйдар иитиэх кыска тоҕо көмөлөһөргө туруммуттарай диэн. Онуоха Биһиги аан ситиммитигэр көрөөччүбүт аан бастакынан эппиэттээн 75 диэн нүөмэрдээх Виктория Михайлова кыайыылаах буолла. Эппиэппит маннык диэн кыыс үтүө санаалааҕын иһин кини бу 12 ыйдар кыска иитиэх кыска көмөлөһөллөр эбит. Онон оттон биһиги кыайыылаахпытын быһа эпииргэ таһаарабыт. Үтүө сарсыарданан Виктория. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Эҕэрдэ буолуохтун кыайыылаах буолбуккунан уонна оттон эҕэрдэлиибит. Хантан эрийэн кэллиҥ биһиэхэ? Хаҥалас улууһун Дьэр нэһилиэгиттэн. Ээ, Уулаах хантан? Да. Аха. Виктория, күндү көрөөччүбүт, эн бу туруорууга бэйэн сылдьыбытын көрбүтүн да? Самуил Маршак историятынан оччоҕуна өйдөөн хаалаҥҥын бу эппиэккэ сөптөөх эппиэти ыттаҕын дии. Бу Саҥа дьыллааҕы тохсунньу иккис күнүгэр буолар уһун өрөбүллэргэ наһаа үчүгэй атмосфера диэн концерткэ эн икки билиэти сүүйэн ыллын. Манна дьэ кимниин барыаххыный? Ой, толкуйдуоҕум, спасиболарын. Наһаа үчүгэй дии. Бүгүҥҥү сарсыардаҕын хайдах көрүстүн, Виктория? Тугун аһдьаҕын? Сарсыарда эрдэ турбутум. Аха, уонна куруук күн аайы көрөбүн, саҥа күнү постоянно. Аха, наһаа үчүгэй. Виктория Сэтэгүл кыайыыгынан эҕэрдэлиибит. Биһиги ханаалбытын кытта мэлдьи бииргэ буолар, саҥа күнү эмиэ көтүппэккэ көрөрүн иһин махталбытын тиэрдэбит. Махтал буолуохтун эйиэхэ. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Аһыгынна эмиэ. Махтал. Уон оттон күндү көрөөччүлэр, салгыы уйка барабыт, саҥа чааска көрсүөхпүт. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эйиэхэ ананнын. Үтүө мааны кыһыҥҥы хассыарданан, үтүө аламай күнүнэн. Чэгиэн күн буолуохтун бука барыгытыгар төһө кыалларынан бүгүҥҥү күнү бэйэҕитигэр туһалаахтык, таһаарыылаахтык көрсүҥ. Оччоҕуна хайаан даҕаны бу күн устатыгар ситиһии көтөллөөх буолуоххут. Онон саҥа дьылбытыгар үктэнэрбит олох аҕыйах күн хаалла. Биэс эрэ хонук хаалла. Онон оттон бу биэс эрэ хонук иһигэр эһиги туох бар былааҥҥытын, сыалгытын, соруккутун ыксаабакка, кыыһырбакка, олус диэн наҕыллык толороргутугар баҕарабыт уонна үтүөнү эрэ баҕара сылдьыахха аттыбытыгар баар чугас дьоммутун, оҕолорбутун сыллыы, ууруу уонна хайаатар даҕаны таптыыбын уонна махтанабын диэн тылы этэ сылдьыаҕыҥ. Ити сөпкө эттиҥэ. Кырдьык киһи махталлаах буоллаҕына, киһи тапталлаах буоллаҕына, бу олоххо эрэллээх буолар диэн этээччилэр. Уонна дэлэҕэ бу аан дойдуну ылан көрөр буоллахха сөп. Тибет омуктара бу Саҥа дьылы көрсөр кэмнэригэр сүрдээх элбэх бэрэски астыыллар эбит. Бу куйаар ситимҥэ ону куруйаллар. Уонна ол бэрэскини төһө кыалларынан билэр буоллун, билбэт буоллун дьоҥҥо түҥэтэллэр эбит. Буор босхо. Инньэ гынаннар төһөнөн элбэх бэрэскини түҥэтэллэр даҕаны, оччонон кинилэргэ дьол-соргу кэлэр эбит. Наһаа үчүгэй дии. Ол курдук оттон атын ханнык эрэ эмиэ куоракка, дойдуга дьон бу хаҥа дьыллааҕы остуолга олороннор бэйэ-бэйэлэригэр виноград бэрсэллэр диэн эмиэ баар этэ. Бу курдук биһиги эмиэ үтүө үгэстээхпит буолу күндү көрөөччүлэрбит. Эһиги дьиэ кэргэнинэн бу сандала остуолгутугар саҥа дьыллааҕы түүн олорон тугу гынаҕытый? Туох бэйэҕит маннык үгэстээххитий, бэлэхтээххитий? Онуттан биһиэхэ бу аан ситимитигэр ыытаҥҥыт үллэстиэххитин сөп. Онуттан биһиги время көһүннэҕинэ ааҕан тириэрдиэхпит уонна дьон ону истэн үтүөнү бэйэтигэр баҕарыа уонна идея ылыан сөп. Онон күндү көрөөччүлэр, кэлэн иһэр саргылаах саҥа 2025 сылынан өссө төгүл эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Бу 31 чыһылаҕа биһи саҥа күммүт эмиэ тахсыаҕа, хайаан даҕаны көрөөрүҥ, сүрдээх үчүгэй биэрии буолуоҕа. Дьэ, то бу түгэҥҥэ сарсыардааҥҥы халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 34 кыраадыс тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 28 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 4 37, соҕуруу улуустарга 20 19, Бүлүү сүнньүнэн 26 24, Өлүөнэ алын тардыытынан 39 32, арҕаа улуустарга 24 18, Халыма Индигир улуустарыгар 38 27, Дьааҥыга 34-33, хотугулуу-арҕаа улуустарга 36-33 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 755 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка Дьокуускайга 33 градус тымныы буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин үлэһиттэрэ тиэрдэллэр. Биэриибит барылынан биһиги айаннаан иһэбит, оттон Дьокуускай куоракка хассыарда аҕыс чаас тосхойдо. Бу чааска, бу хассыарда буоларын курдук биһиги республика сонуннарын истэбит. Онон тылы биир идэлээхтэрбитигэр биэрэбит. Үтүө сарданан эфирга хасырдан онуннар студия Александра Черноградская үлэлиибин. Дьокуускай аллараа Бэстээх хайысхатынан кыһыҥҥы суолунан айан аралынна. Муус 5 сантиметрга диэри халыҥаабытынан 4 тоннаға диэри уйуктаах транспорт сырыыта көҥүллэннэ. Кытылларга киири уонна икки хайысханан сүүрбэлии метрэ туоралаах балаһаны оҥордулар. Транспорт сырыытын сүрүннүүр инниттэн суол бэлиэлэрин уонна анал иһитиннэрэр щиттары туруордулар. Тустаах үлэһиттэр транспорт көҥүллэммит уйугун уонна суол бэлиэлэрин тутуһарга ыҥыраллар. Бу Бүлүү уһуолугар төрт переправалаахпыт. Бу Үөһээ Бүлүү улууһугар, Ньурба улууһугар уонна икки Сунтаар улууһугар. Бүгүҥҥэттэн буллаан биһиннэ хүрбэ тонна туруорабыт. Ол аата хүрбэ тонна аалыы массыыналар ааһар кыахтаах буоллар бүгүҥҥэттэн. Уонна буллааны бу Алдан өрүскэ эми бу Колыма уһуолугар биир переправалаах өссө. Онно буоллаан бу понедельниктан 25 чылаттан биэхэ 100 тонна турар грузоподъемный 100 тонна ады массыынка. Ил Дархан Айсен Николаев салайыны Папуньяҕар кэпсэтии быраап араҥаччылыыр органнар уонна да атын сылаа бэрэстэбиитэллэрэ Саҥа дьыл уонна Ороһуоспа бырааһынньыктарын саҕана үлэни күүһүрдүү тула кэпсэттилэр. Маныаха сүрүн соругунан уопсастыбаннай миэстэлэргэ ботурууллааһыны күүһүрдүү, маассабай тэрээһиннэргэ куттал суох буолуутун хааччыйыы, сокуону кэһиини уонна ыксаллаах быһыыны-майгыны сэрэтии туруорулунна. Сүбэ мунньахха Ис дьыала министиэрсэтин Росгвардия бэрэстэбиитэллэрэ куттал суох буолуутун хааччыйар миэрэлэр туох үлэни ыытыахтаахтарын туһунан кэпсээтилэр. Маны таһынан сүрүн болҕомтону уопсастыбаннаһы кытары хардарыта сибээстээх үлэҕэ уурдулар. Саха сирин суруйааччыларын холбоһугун кэккэтэ хаҥаата. Ол курдук сэттэ талааннаах киһи холбоһукка киирэн, ону туоһулуур дөкүмүөннэри үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Кинилэр ортолоругар бааллар прозаик Валерий Андросов, поэт Мария Андреева, драматург Утум Захаров, анал байыаннай дьайыыга сылдьар драматург-прозаик Александр Седалищев, критик Ольга Макарова уонна да атыттар. Кинилэр бары тус-туспа буочардаах, айымньылаах үлэннэн кынаттаммыт дьон, онон Саха сирин суруйааччыларын түмсүүтэ 75 чилиэннээх буолла уонна үүнэр сылга кэккэ элбэх айар былааннанна. Эппиэтинэс бөҕө буоллаҕа дии биһиги литератураҕа бу бэйэбит сахабыт норуотун литературатыгар онуттан инники кэнчээри ыччаттарга холобур буолуохтаах буоллахпыт дии бэйэбит айымньыларбытынан онуттан бу бэйэбит классик суруйааччыларбытын билиҥҥи суруйааччыларбытын биһиги бу сайыннарар кинилэри бу ааттатар кинилэр үлэлэрин бу дьоҥҥо тиэрдэр гына үлэлиэхпитин наада. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин олохтоохторугар анаан маҕаһыын хаһаайката урбаанньыт Инна Лукина Саҥа дьылы көрсө бэйэҥ илиигинэн оонньуур диэн аахсыйа күрэһи тэрийдэ. Уопсайа биэһин биир кыттааччы илиилэринэн араас оонньуурдары оҥорон кытыннылар. Мантан 16 бастыҥ оҥоһугу оҥорбуттарга анал сертификаттары туттардылар. Бэйэ илиинэн оҥоһуллубут оонньуурдары Майатааҕы сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр улуустааҕы кииҥҥэ анаан бэлэх ууннулар. Маны сэргэ урбаанньыт оҕолорго Саҥа дьылы көрсө минньигэс бэлэхтэри туттарда. Конкурспут условията илиинэн оҥоһуук оонньуурдар этэ. Манна бу кыттааһыммытыгар оонньуурдарбыт вязанайдар даҕаны, мас оҥоһуктар да бааллар, развивающие игрушки, пластмасстан даҕаны, глинаттан даҕаны, из картона даҕаны араас арааһынай оонньуурдар киирэн конкурска кыттыныллар. Все игрушки будут идти к дополнением к новогодним подаркам детский реабилитационный центр Гамаяға. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник аныгы эфирга көрсүөххэ диэри. Сырдыгы сыдьаайар кэрэни кэрэхсиир саҥа күн биирии өссө төгүл көрсөр биир идэлээхтэрбитигэр махтал сахалыы сайаҕас тыллан тахсар сонуннары биһиги ханаалбытыгар биир бастыгынан көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Онон бу күҥҥүт хатанарын туһугар, былааҥҥыт туоларын туһугар биһиэхэ сулустарбыт бу сарсыарда тугу сүбэлиир эбиттэрий көрүөҕүҥ гороскоп сүбэтин. Хой бэлиэлээхтэр ханнык эрэ толкуй төбөҕүтүгэр киирэн хаалыаҕа, наар ол туһунан саныы сылдьар буолан хаалыан. Оннук бииртэн биир идиэйэ үөскээн иһиэ. Оччоҕо дьону кытта алтыһыыны аччатыахха наада, кэпсэтии туһата суох мөккүөргэ кубулуйан хаалар кутталлаах. Ол кэриэтэ айар үлэннэн дьарыктаммыт ордук. Оҕус бэлиэлээхтэр, бобуулаах барыта минньигэс дииллэринии боруобалаан көрүөх санаа кэлэр. Көҥүллэммэт да буоллар өскөтүн олус баҕардаххытына, оҥоруохха син диэн санааннан салайтараҕыт. Хүнньүнэн ол олус куһаҕана суох эрээри, туох барыта кээмэйдээх буолуохтаах диэни умнубат сөп. Игирэлэр тулалыыр дьоҥҥутун салайыах, хамаандалыах санааҕыт кэлэр. Хайыаххыт баарай өскөтүн кырдьык оннук кыахтаах буоллаххытына холонор буоллаххыт. Күүскүтүн-уоххутун туһалаах дьарыкка туһаайаргыт ордук, Чугас киһигитин кытта бүөмнээн көрсүһүү бэртээхэйдик ааһыа. Араак бэлиэлээхтэр соччо көҕө суоххут эрээри буола турар быһыы-майгы, күүрээннээх кыттыыны ыларга күһэйиэ. Тулалыыр дьоҥҥутуттан ким эмэ ханнык эрэ дьыалаҕа эбэтэр эһиэхэ олох наадата суох үлэҕэ бэйэҕит да билбэккитинэн кыттыһыннарыа. Хахай бэлиэлээхтэр туох эрэ олус уратыны уонна интэриэһинэйи билиэххит, кыраайы кыһамакка ырдаххытына барыта хатынан иһиэ. Онтон солуута суох боппуруоска төбөҕүтүн сыстаххытына бэйэҕит да тулалыыр дьоҥҥут да санаата түһүө. Кыыс бэлиэлээхтэр үгэскэ кубулуйбут күннээҕи эрэһиимҥитин тутуһа сатыыгыт да тоҕо эрэ кыаллыбат, ол иһин санааҕыт икки аҥыы хайдар, биирэ бэрээдэккэ дьулуһар, атына талбытынан сылдьыан баҕарар. Дьэ хайата баһыйар да, ол диэки алаллыыһыгыт. Ыйааһын бэлиэлээхтэр интэриэскит, былааҥҥыт күн устата хаста эмэ уларыйыыһы, итиэннэ барыаххытын баҕараҕыт, онно сылдьыаххытын саныыгыт, утарылаһар уустук буолуо. Тугу эмэ ситиһиэххитин саныыр буоллаххытына, элбэхтэн биири таларгыт ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр күүс-сэниэ баар, ол эрээри аһара илистибэт гына үлэлиир ордук. Барыта дьыалатынан устан истиэн холкутук тыыныҥ. Олус уйан буолбуккут, тэппини көрбүккүт, кыраттан да санааҕыт түһэр. Ол иһин сөпкө сынньанар, сөбүлүүр дьыалаҕытынан дьарыктанар ордук. Охчут бэлиэлээхтэр араас өрүттээх дьарыгынан үлүһүйүөххүт, адьас төбөҕүт оройунан түһүөххүт, элбэҕи бэрт буолан хайата ордук умсугутарыгар буккуллан да барыаххыт. Санааҕыт биир кэмэ суох, олус уларыйымтыа. Онон ыарахан сыналаах мала тылаһарга эмиэ табыгаһа суох күн. Чубуку бэлиэлээхтэр соччо улахан суолтата суох дьаланан соһуччу умсугуйуоххут, ол эрээри эһиги санааҕытыгар оннук буолбатах, наһаа наадалаах курдук. Онон аралдьыйан хаалан, туһалаах түгэннэри куоттаран кэбиһиэххит. Онон боччумнаах торому оҥостубат сөп, айымньылаах үлэннэн дьарыктаммыт ордук диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр сир эргиэр киинэ буолуоххутун киһи барыта эһиэхэ болҕомтотун уруон баҕараҕыт, ол эрээри ити санааҕыт туолары туолбата бэйэҕититтэн быһаччы тутулуктаах. Олох тэтимиттэн хаалымаары, араас дьыалаҕа барылга көхтөөхтүк ылсан иһэҕит. Балыктар дьиэ иһинээҕи дьоҥҥутун биир муостанан хаамтара сатыыгыт, бу барыларыгар туһалаах буолуо үчүгэйи оҥоробут дии саныыгыт эрээри, кинилэр ону ылыныахтара суоҕа. Онон балаһыанньаны сытыырхаппат туһуттан сыһыаны сымнатар ордук. Волонтеры Саха штаб байыаннай дьайыыга эчэйбит Москуба, Калининград, Крым куораттарыгар балыыһаҕа сытар уолаттарбытыгар анаан Чысхааны кытта аһымал акция ыытар. Кыттыан баҕалаахтар штаб салайааччытыгар Туяра Николаевна Константиноваҕа бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ мобильнай бааҥҥа ханнык улуустан кэлбитин суруйан баран көмө ыытыаххытын сөп. Киирбит үп Аҕа дойдуну көмүскээччилэрбитигэр ас-үөл быһыытынан Саҥа дьыллааҕы кэһии буолан тиийиэҕэ. Онон дьэ күндү сахабыт дьоно туора турбаккытыгар ыҥырабыт, биир дойдулаахтарбытын, хорсун хоодуот хотойдорбутун, уулаттарбытын өйүөххэйиҥ, барыта кыайыы туһугар. Онтон дьэ биһиги быһа эпииргэ үлэлии турарбытынан сибээстээн аан ситиммитигэр итии истин тыллардаах эҕэрдэ арааһа көтөн түһэр. Олортон дьэ биирдии-биирдии ааҕан хачыгыратыахха. Аха, ол курдук үтүө күнүнэн үтүө сарсыарданан күндү дьүөгэбин Татьяна Павловна Баишеваны төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабыт кытаанах чэгиэн доруобуйаны, ситиһиилэри, оҕолорун, аймахтарын, дьүөгэлэрин тапталларынан уһун дьоллоох олоҕу диэн дьүөгэлэрэ бу Нам улууһуттан эҕэрдэлэрин Татьяна Павловна Баишеваҕа тиэрдэллэр. Өссө биир эҕэрдэлэр Покровскайга олорор убайбытын Андросов Афанасий Николаевиһы 75 сааскынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, тус олоххор дьолу-соргуну бииргэ төрөөбүттэриҥ итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэрин Аха. Өссө даҕаны эҕэрдэлэр бааллар, онуттан биһиги ааҕыахпыт, билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн студияҕа төннүөхпүт. Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл 2024 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр, тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Киэһэ 4 чаастан финалистар кэнсиэртэрэ, этэҥар чаастан бириэмийэни туттарыы үөрүүлээх сиэрэ-туома. Билиэттэри сахаконцерт.ру сайтан опера уонна балет театрын, Киин киинэ театрын, Өксөкүлээх аатынан норуоттар доҕордууларын дьиэтин каасларыттан атыылаһарга тиэтэйиҥ. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ! Саха ырыатын өрөгөйө тохсунньу төрдүс күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан Судаарыстыбаннай опера уонна балет театрыгар эһиэхэ анаан быйыл бэлиэр 11 төгүлүн ыытыллыаҕа. Онон дьэ билиэттэри ыларга тиэтэйиҥ, олох аҕыйах хаалла диэн иһитиннэрэллэр. Сахаконцерт.ру сайтан уонна Киин киинэ театртан Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтиттэн уонна опера уонна балет театртан. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу күннэргэ Саха Республикатын музыка үрдүкү оскуолатыгар олус үчүгэй тэрээһин буолла. Ол курдук биһиги бу ханаалбыт оҥорбут Айтал уонна Аптаах күс ойуулугунан саҥа дьыллааҕы туруоруу туруордулар бу үөрэнээччилэр. Ону дьэ сиһилии кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Музыка үрдүкү оскуолатын актовай саалатыгар лыып курдук толору көрөөччүлэр муһуннулар. Манна үөрэнээччилэр, учууталлар, баспытааталлар уонна төрөппүттэр бааллар. Бу оскуола сыллата кэһиллибэт үгэстээх ол курдук саргылаах Саҥа дьыл тосхойуон аҕай иннинэ үөрэнээччилэр аптаах остуоруйаны көрдөрөллөр. Быйыл Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Тооку оҕо ханаалыгар көстөр Айтал уонна Аптаах күүс ойуулугу талбыттар. Уһуйааччылар төрүт үгэһи өрө тутарга, саха култууратын кэлэр кэнчээрилэргэ табыгастаахтык билиһиннэрэргэ бэртээхэй хартыына диэн сыаналыылларын бэлиэтииллэр. Онно биһиги музыка эйгэтин таһабэстээх буоламмыт, сахалар буоламмыт, саха тыллаах буоламмыт бу ойуулукка биһиги оҕолору сахалыы тылынан ыллаттыбыт, хоһоон аахтардыбыт, үҥкүүлэттибит, олоҥхолоттубут уонна бэйэбитигэр чугас буоллаҕа дии. Онон буолна оҕолор наһаа кылгас бириэмэҕэ наһаа үчүгэйдик өрө көтөҕүллэн туран бары бэлэмнэннибит. Манна биһиэхэ күүс-көмө буолуулар биһиги төрөппүттэрбит, хаамай көмөлөһөөччүлэрбит, биһиги салайааччыларбыт, ректорбыт Надежда Михайловна биһиги оҕолорбут сахалыы саҥарыахтарын наһаа баҕарар уонна ону ситиһэ сатыыбыт. Айталы төрдүс кылаас үөрэнээччитэ Алмаз Попов толорор. Бу оруолу тута миэхэ биэрбиттэрэ, бэйэбэр майгынныыр уонна барсар персонаж буолан улахан долгуйуу суох диэн этэр. Айтал оруола үсүөй, киниэхэ элбэх доҕордордоох Алитын мин киниэхэ күүс баар. Туруорууну саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри алын кылаас үөрэнээччилэрэ иилииллэр-саҕалыыллар. Төрөппүттэрин уонна учууталларын көмөлөрүнэн төһө кыалларынан майгынныыр гына көстүүмнэрин тиктибиттэр, образтарын оҥостубуттар. Мин Муся Мажарова диэммин, аптаах күүс остуоруйаҕа сир иччитэ оруолун толоробун. Иччилэргэ айылҕаттан, сиртэн, ууттан, салгынтан, уоттан итэҕэйэбит, Айтал иччилэргэ итэҕэйэр, ол иһин ытыктыыр. Маны таһынан ойуулугу илиискэ түһэрии үрдүк таһымҥа ыытыллыбыт. Үөрэнээччилэр сөбүлүү көрбүт кэрчиктэрин уран тарбахтарынан уруһуйдаан таһаарбыттар. Үксэ фломастер, маркер уонна харантаас көмөлөрүнэн. Дьохон студия ойуулугун Айтал Онаптаах күүс диэн наһаа сөбүлээн көрбүппүт. Уонна саас ыытыллыбыт уруһуй күрэҕэ кыттыбыппыт. Бары сертификат ылбыппыт. Ити мультик туохха үөрэтэр? Чиэһинэйгэ, дьиҥнээх доҕордуу буоларга уонна күүстээх санаалаах буоларга диэн үөрэтэр. Чаас кэриҥэ уһуннаах аптаах күүс туруоруу кэлбит ыалдьыттар сүргэлэрин көтөхтө. Оскуола эркиннэригэр олохсуйбут ураты кэрэ эйгэ өссө да өр кэмҥэ үтүө өйдөбүл буолан хаалыа, инникигэ сирдиэ турдаҕа. Аскалон Семенов, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Өрүү дурда-хахха буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, сабыс-саҥа ойуулук трейлерин көрөн аастыбыт Той-Той Боотур диэн ааттаах. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиини төрүттүүбүт. Биһиэхэ бу сарда ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания толорооччу продюсера Той-Той Боотур ойуулук барылын продюсера Дарья Ермолаева. Тыаһасарданан. Уонна Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа, сүрүн оруолу толорооччу Айталыына Яковлева. Итиһасарданан. Итиһасарданан. Онтон дьэ бу олоҥхоҕо тирэҕирбит анимационнай ойуулук бу биһиги Компаниябытыгар бастакы диэтэхпитинэ биир бастыҥа диэтэхпитинэ сыспаппыт буолуо. Дьэ, сценарийын ким суруйдай, үлэ хаһан саҕаламмытай, ол туһунан. Сценарийын Сиэн Өкөр диэн Сэмэн Ермолаев саха драматура суруйааччыта. Ааспыт үйэ аҕыс сылларыгар суруйбут сценарийа хыппыт Кукла театрыгар Нерюнгрига спектакль курдук буолан тахсыбыта ол кэмҥэ. Өссө омук дойдуларыгар көстүбүтэ. Ону бу пандемия кэмигэр таах олоруохтааҕар тугунан эрэ дьарыктаныахха диэн тугу анимацияны сайыннараары мин эттэҕим диэн эйиэхэ наһаа үчүгэй сценарий баар этэ. Ону анимационный киинэ оҥоробут дуо диэтим. Ону кини саҥа хараҕынан көрөн, эбии геройдары эбэн, үчүгэй баҕайы грант суруйбуппут уонна туох предпродакшҥҥа ол аата тэрийии үлэҕэ биһиги туох культура уонна духовнай сайдыы министерствоттан субсидия ылбыппыт киинэ сайдыытыгар. Дьонтон саҕаламмыта. Күрэх тэрийбиппит худуоһунньуктарга. Ону туох интернет ситимэ баар буолан 60 худуоһунньук кыттыбыта Россия куораттарыттан, Дальний Востоктан уонна Саха сириттэн. Ону барытын дьэ ырытаммыт 25 саастаах эдэркээн, наһаа талааннаах худуоһунньук Алина Нестерова диэни булан ылбыппыт. Бэйэтэ ураты толкуйдаах. Оҕолор кини уруһуйдарын көрөннөр астыннылар аҕай сөбүлээтилэр. Онон буллаҕына үлэбит оннук барбыта трейлер оҥорбуппут. Аха, хамаанда тэрийэн киирэн барбыппыт. Онно эмиэ оннук туохха гран ылаарыбыт проекпытын ыытан-ыытан иһэр буоллахпыт дии. Ону былырыын 23 сыллаахха биһиги главабыт Ил Дархан гранын ыламмыт үөрэн-көтөн бу биир сыл иһигэр оҥорон бүтэрдибит диэх. Дьэ, уонна киэҥ дьүүлгэ таһаарар. Оннук уһун тыыннаах дьоннор буоллубут диэн күлэбит ээ. Айталыына, дьэ, оруолуҥ туһунан кэпсээ эрэ, эн сүрүн оруолу толороҕун дии. Аһаа. Той-Той Боотур мин саныахпар олох күүстээх санаалаах оҕо. Тоҕо диэтэргин бу олоҕор күнү көрбөтөх оҕо буллаҕа дии. Уонна ол күнү булаары, ол күнү бу аан дойдуга аҕалаары көрдүү барар. Онтон бу биһиги ханаалбыт Саха национальнай көдөрөр-иһитиннэрэр компанията уопсайынан бу кэлиҥҥи сылга ойуулук, анимация эйгэтигэр олус диэн тирэхтээхтик күүскэ ылсан үлэлээн эрэр дии. Ойуулук бөтө таҕыста, тыһыынчаттан тахса серия холобура бу сахалыы тылбаастанна, бэйэлэрэ оҥорор эмиэ ойуулуктаахтар. Уонна бу Той-Той Боотур диэн эмиэ хабыс саҥа сэттэ сериялаах ойуулук сүрэхтэнэн эрэр дии. Бэҕэһээ презентацията буолбута. Уонна ханна көстүөҕэй? Уонна бу ойуулукка, бу бырайыакка кимнээх ханнык артыыстар үлэлэстилэр, кимнээх саҥардылар? Биһиэхэ артыыстар диэн Олоҥхо театрын артыыстара уонна эдэр ыччат, эдэр көлүөнэ театрын артыыстара. Уопсайа сүүрбэччэкэ, сүүрбэччэкэ артыыс курдук көмөлөспүтэ саҥардарга. Ону була биһиги аниматордарбыт атын куораттартан, Россия куораттарыттан эмиэ кыттыбыт буоланнар, саха тылын өйдөөбөт буоланнар биһиги аан бастаан хаҥаралларын устубуппут. Ол хаҥаларын истэннэр аниматордар хамсаппыттара айахтарын, илиилэрин, атахтарын эмоциятын истэннэр. Ол ураты этэ. Аны туран бу ааспыт неделяны уонна бу неделяны быһа мин ити биһиги киинэбитин бастакы иккис сериятын оҕолорго көрдөрдүм. Кинилэр биһиэхэ фокус группа курдук буолар булахтара биһи сүрүн көрдөрөр көрөөччүлэрбит. Онон буоллаҕына туох айыы кыһатыгар сырыттыбыт бэһис кылаас оҕолоругар уонна туох дворец детства онно эмиэ оскуола баар эбит. Уопсайа где-то 200 чека оҕо курдук көрдө. Бары наһаа сөбүлээтилэр. Икки сериятын көрөн ман сэҥээрэн өссө, өссө дии-диилэр маннык көрдьөһөллөр баһаалыста көрдөрүн өссө баҕарабыт диэн онон ити контент оҕолорго тиийбэт эбит. Бэйэлэрэ даҕанан кетаҕа хоруйдулар. Олоҥхо туһунан биһиэхэ улаханнык туох да кэпсээн суох. Баһаалыста элбэх киинэтэ оҥорун, ойулукта оҥорун сериалла оҥорун Онтон иннэ эттэххэ, олоҥхо тыла бile уустук иҥин диэн бile оҕолорго хана үөскээбит буолуон сөп урутуруккаттан ол иһин биһи хайдара ылынарбытыгар уустук оҕус буолуон диэн Скалон саамай сөпкө эттин. Биһиги бу гран хуруйарбытыгар сүрүн проблематиката ол этэ. Былыргы олоҥхо тылын оҕолор өйдөөбөттөр, ол иһин үчүгэйдик билбэттэр диэн. Биһи сыалбыт-сорукпут диэн тылын, өһүн кыратык өйдөнөр гына оҥорбуппут. Аха. Ол иһин научный консультаннаах этибит. Онтугайбыт ити тыл гуманитарнай институтка үлэлиир специалист, олоҥхонон дьарыктанар специалист, кини бастакынан биһиги сценарийбытын аахпыта. Уонна Оҕолорго өйдөнөр гынан хоруйбут эбиккит диэн үөрбүтэ. Аны ойуулукка олоҥхоһуту бу Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Федот Львов толорор эбитти. Уоннаттан бу Айталыына эн бу Той-Той Боотурга иккис бырайыагын буолар бу улахан бырайыагым дии. Биһиэхэ ити анимация студиятыгар эмиэ хахалы ойуулуктарга, тылбаас ойуулугар кэлэҥҥин үлэлэспитин батта. Ити туһунан бу артыыстар уопсайынан саҥардыы үлэтин, тыас-уус үлэтин хомуйуу, таҥыы хайдах бардай? Мин бар артыыстар наһаа үчүгэй ылыннылар. Мин хоруйдум даҕаны бары кэлэбит диэтилэр. Онно балана режиссер кэлэн куоластарын истибитэ, онно бары талбыттара. Режиссер кими? Режиссер Альберт Габышев, кини элбэх контены көрбүт киһи буолан, онно өр сылларга араас жанрдарга үлэлээбит буолан үчүгэйдик билэр. Кини талан ылбыта ким ханнык оруол оонньуурун. Дьэ, уонна бу киэҥ дьүүлгэ оҕолор бу оҕолорго күндү бэлэх буолан тахсаары турар той-той боотур ойуулук ханна көстүөй, ханна көрүөхтэрэй? Сүрэхтэниитэ хассын буолар. Чохоон диэн ааттаах интернет эйгэҕэ оҕо канала баар. Бастакы серията хассын онно тахсыаҕа. Онно хас бээтинсэ аайы оннук улам-улам сериялара тахсан иһиэхтэрэ. Тооку оҕо ханаалыгар эмиэ көстүөҕэ. Тооку оҕо ханаалыгар кэнники эмиэ көстүөҕэ. Уонна түннүк ойулуктар мунньуллар интернет каналларыгар эмиэ онно киириэҕэ. Аһаа, үчүгэй. Күндү ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн ыалдьыттаан, кэпсээн, сэһэргээн, олус үчүгэй ойуулук бу таххан эрэрин көрөөччүлэргэ сырдаппыккытын иһин махтанабыт. Үгүс ситиһиилээхтик аастын. Махтал. Үтүө сарданан, сырдааҥҥа хонуннары салгыыбын. Ил Дархан Айсен Николаев Ленскэйдээҕи холбоһук уу пароходствотын тэрилтэтин кытары ааһан эрэр сыл түмүктэрин таһаардылар, маны тэҥэ кэлэр сыл инники былааннарын торумнаатылар. ЛОРП тэрилтэ уу суолунан сыл ахсын сайыҥҥы бириэмэҕэ Арктика оройуоннарыгар бастатан туран ирдэнэр таһаҕаһы нэһилиэктэргэ тиэрдэр. Быйылгы таһаҕаһы тиэйии былаанын тэрилтэ толордо. Ил Дархан тэрилтэ салайааччытыгар үлэһиттэргэ махталын тиэртэ. Докумуону сөпкө толоруу нэһилиэнньэҕэ суһал иһитиннэриини дьиҥнээхтик тиэрдии туһунан ыксаллаах быһыы-майгы министиэрсибэтин исписэлиистэрэ үөрэтэр методическай мунньахха ырыталлар. Билигин республика муниципальнай иһитиннэриигэ регионнааҕы биллэрии тиһигин туһанар бырааптаах. Маныаха бэрэбиэркэ түмүгэр толору информацияны 15 улуус уонна 2 куорат округа иһитиннэрбит. 11 улуус быстах информацияны биэрбит итиэннэ сэттэ муниципальнай оройуон сибээскэ тахсыбатах. Бу көрдөрүү соччото суох содуллаах буолуон сөп диэн эттилэр. Тоҕо диэтэр, кэлин бэрэбиэркэ буолар түгэнигэр регионнааҕы прокуратура ылсыһар. Салгыы оройуон баһылыктара административнай эппиэтинэскэ тардыллыахтарын сөп. Республикаҕа гражданскай оборона уонна чрезвычайнай ситуация буолар түгэнигэр нэһилиэнньэни көмүскүүр боппуруостарын көрөргө Саха Республикатын оройуоннарын ыксаллаах быһыыны-майгыны сэрэтии өттүгэр үлэлиир специалистары кытары учебно-методическай сбор буола турар. Бу ыытыллар мероприятие иһинэн бүгүн саҥа ыксалаах быһыыны-майгыны сэрэтии уонна туоратыы өттүгэр оҥоһуллубут инновационнай разработкалары кытта билсиһэр сыалтан республика IT-паркатыгар үлэлиибит. Манна техногеннай баһаардары кытта үлэлиир программаны кытта үлэлэһиэхпит уонна оповещение информирование вопростара көрүллүөхтэрэ. Үлэ кыбаарталыгар баһаартан сэрэтэр үөрэх буолан ааста. Үөрэххэ биэһантан тахса баһаарнай 11 техника кытынна. Манна биэс тээстээх дьиэ үһүс дэтээһигэр баһаар саҕаламмыт, иһирдьэ дьон хаайтарбыт. Баһаар түргэнник тарҕанан кинилэргэ куттал улаханнык суоһаабыт. Тыаһыыр тэрил үлэлээн 101 нүмергэ баһаар буолбутун туһунан ыҥырыы киирбитинэн баһаарынайдар уот турбут дьиэтигэр тиийдилэр. Уоту умуруорааччылар бастатан туран дьон олоҕун быыһыыр соруктаах буоланнар дьиэттэн 130 киһини таһаардылар. Кинилэргэ маннык үөрэх ыытыллара үөрүйэҕи сайыннарарга, бэлэм буоларга төһүү буолар. Дойду тэбэр сүрэҕэр Москваҕа Уһук Илин уонна Арктика сайдыытын корпорациятыгар Уһук Илин кинопремия историятыгар аан бастакытын кыайыылаахтары наҕараадалаатылар. Бастыҥнар ортолоругар саха талааннаах дьоно эмиэ киирдэ. Ол курдук бастыҥ режиссерскай үлэннэн Любовь Борисова кэрэни көрбүт киинэтэ ааттанна. Уһук Илиҥҥи киинэ индустриятыгар кылаатын иһин анал бирииһи Сахафильм хампаанньа ылла. Бириэмийэ шорт-лииһигэр 14 хартыына киирбитэ. Мантан сэттэ үлэ Саха сирин киинэтэ буолар. В следующем году мы планируем объявление отдельного конкурса вместе с фондом кино поддержки фильмов, которые будут сниматься на Дальнем Востоке и будут сниматься о Дальнем Востоке. Поэтому я думаю, что сумма вот этих решений даст нам в следующем году еще большее количество фильмов, которые будут претендовать на сами номинации, будут разрастаться. Кроме того, среди планов по развитию Дальневосточной кинопремии это введение питчинга проектов во время проведения премии, чтобы и Минвостокразвитие, и Корпорация Дальнего Востока, и Министерство культуры, и Дальневосточная кинокомиссия могла видеть лучшие из лучших проектов на стадии разработки и дальше могла бы оказывать им существенную поддержку до производства, а затем и до выхода на экран. Үүнээри турар 2025 сыл саха халандаарынан Иэйэхсит сыла иһэр. Иэйэхсит сылын көрсө Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр түөлбэлэр икки ардыларыгар үтүө үгэскэ кубулуйан ыытыллар хаартан оҥоһук күрэҕин тэрийдилэр. Уопсайа алта түөлбэ кытынна. Майа киин уулуссаларыгар сахалыы ураты тыыннаах оҥоһуктар тупсаҕай көстүүлэринэн кэлэн иһэр Саҥа дьыл тыынын бэлэхтээтилэр. Эбии кырааскалаан, уоттаан-күөстээн биэрэн саҥа сылы көрсө олохтоохторго бэлэх ууннулар. Кини биһигини көмүскүүр күүстээх уонна наар дьоҥҥо үчүгэйи кэрэни эрэ баҕарар биһиэхэ бу иэйиэхсит ийэ хотун диэн то биһи таҥара диир буоллахпыт дии. Онон биһи 2025 сыл олох үчүгэй сыл буоллун диэн эрэнэбит. Уонна бу биһигини бу куруук араҥаччылыа, куһаҕан тыыннартан күөмчүлүө диэммит биһи бу обраһын оҥорон таһаардыбыт хаарына. Иннэ көстөр хайдах курдук бу үлэ бу күрэх дьону түмэрин уонна түмсүүлээх буоларын. Лесной түөлбэттэн эҕэрдэ! Хассардаҥа хонуммут итинник күҥҥүт ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Бу курдук биһиги сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын иһиттибит. Онтон дьэ бүгүн тохсунньу сүүрбэ алтыс күнэ бу сылбыт бүтэрэ биэс эрэ хонук хаалла саргылаах саҥа дьылбыт тиийэн кэлэн эрэр. Онтон дьэ саҥа дьыллааҕы алыптаах настырыанньаны, эйгэни «Бриллианты Якутии» ансаамбыл оҕолорго бу күннэргэ бэлэхтээтэ. Маныаха кинилэр Олоҥхо дойдутугар Саҥа дьыл диэн ааттаах остуоруйа спектаклы көрдөрдүлэр. Салгыы кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Оҕолорго аналлаах Олоҥхо дойдутугар Саҥа дьыл диэн алыптаах остуоруйа спектаклы көрдөрдүлэр. Орто туруу бараан дойдуга кылбаа кыыдаан хотун хаан олорор эбит. Кини оҕолоро хаардаах силлиэ уонна хоту тыала буолаллар. Аан дойду бары муннуктарынан тарҕанан сылдьар оҕолор ийэлэрин кытта Саҥа дьылы бииргэ көрсөөрү олох уустуктарын, араас түһүмэхтэри көрсөллөр. Испэктээкили Владислав Левочкин сценарийынан туруорбуттар, ону тэҥэ Александр Титигиров, Марианна Конешникова, Афанасий Соловьев уонна Зоя Соловьева салайан, иилээн-саҕалаан оҕолору бэлэмнээтилэр. Чахчы оҕолор көрөөччүнү остуоруйа алыптаах эйгэтигэр сиэтэн аҕаларга дылылар. Мин Бриллианты Якутии оҕо үҥкүү театрын иитиллээччитэ буолабын. Бүгүҥҥү спектакльгэ эн ким оруолун толордуҥ? Мин бу спектакльга Кыылбаа Кыыдаан Хотун Хаан диэн Тымныы кыһын тойон кэргэнин оруолун толордум. Хайдах эбитий улахан сценаҕа сүрүн оруолу толоруу? Мин санаабар олус долгутуулаах, олус долгуйбутум. Ол да буоллар мин олус сөбүлүүбүн маннык оруолу толорорбун, сценаҕа выступайдыырбын, ол иһин мин наһаа сөбүлээтим. Бастаан спектакль буолуон иннинэ биир ый, икки ый иннинэ этэллэр. Ону маннык нэдиэлэҕэ биирдэ, иккитэ үҥкүүбүтүн баран көрөбүт, Бу сүрүн оруоллар биһиги тылбытын уже хатыылаан барабыт. Онно субуоталарга эҥин ансаамбылы барытын, оҕолору барытын холбоон, бары бииргэ репетициялыыбыт, костюмнаах репетициялаан көрөбүт, микрофоннаах сценаҕа. Онну курдук постепенно-постепенно баран иһэр. Онтон инникитин бэйэн артыыс буолар былааннааххын Аха, мин бэйэм улаатан баран артыыс буолуохпун баҕарабын. Ол иһин миэхэ бу олус туһалаах дии саныыбын. Көрөөччү махтала ытыс тыаһа. Хас биирдии үҥкүү, ырыа кэннэ кырачаан артыыстары ытыс дохсун тыаһынан уруйдаатылар, айхаллаатылар. Саҥа дьыл үүнэрин саҕана оҕолуун-уруулуун бары туох эмэ дьиктини, уратыны, аптааҕы күүтэбит. Бу испэктээк киһиэхэ истиҥ иэйиини, дьиктини, кэрэни саҕар диэтэхпинэ, сыыспатым буолуо. Оҕолор барахсаттар Чысхааны кытта көрүстүлэр, баҕа санааларын эттилэр. Больше не играйте. Я исполнила роль Харчана. У меня есть братик Аргыр, и я дочка Кылбакыдан Хотунхан и Кыһын Тойон. А каково это играть главную роль на большой сцене? Это очень волнительный процесс, но мне этот процесс очень нравится и думаю, то, что это очень хорошо скажется на мое будущее. А ты волновалась? Да, я волновалась. У вас сегодня целых два концерта. Как думаешь, зрителям нравится ваше представление? Да, я думаю, то, что это очень им нравится. И я думаю, то, что есть зрители, которые тоже в будущем хотят стать артистами, и им это на пользу. Үүнэр сыл бу остуоруйаҕа курдук барбытыгар үтүөнү, алыбы, дьолу эрэ түстээтин. Айыына Егорова, Андрей Секритов, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Кэлиҥҥи сылларга Горнай улууһугар туризм эйгэтэ балысханнык сайдар. Ол курдук Уһук Илин гектарын программатынан олохтоох урбаанньыттар сирдэри ылан дьоҥҥо сынньалаҥы тэрийэллэр. Биир оннук сиринэн Бэс Кытыл сынньалаҥ базатын Романовтар эдэр ыал киллэрбиттэр. Сиһилии Роман Дмитриев кэпсиир. Бу күннэргэ Бэрдьигэстээххэ Маатта эбэ биир кэрэ көстүүлээх сиригэр Бэс Кытыл диэн ааттаах сынньалаҥ дьиэтэ арыллар үөрүүлээх күнэ алгыһынан арчыланна. Оннооҕор кыһыҥҥы кэмҥэ эбэ уонна айылҕа халыҥ хаары үллүктэнэн утуйар кэмигэр кэрэ көстүүнэн дьону угуйар сиргэ 2020 сыллаахха Бэрдьигэстээх эдэр ыала Агафья, Виталий Романовтар Уһук Илин гектарынан сир ылан дьон сынньалаҥын тэрийиини былааннаабыттар. Дьиэбитин биэс да тоҕустаах барнхаус стиллээх сип панелинэн туттубут. Ыһылтыыта буоллаҕына оһох системанан котельныйдаах туһунан онно оһоҕунан оттуллар. Уота генератор. Уопсай сыаната икки аҥаар миллион курдук буолла. Администрация муниципального района биһиэхэ биир миллион көрбүтэ. Онтон Биристээх нэһилиэгэ 200 тыһыынча көмө көрбүтэ. Биһи былааны бу быһылга былаана электричествоҕа туох заявление биэрбиппит ча уонна кэтээһи дьабыт хаһан били эппиэт кэлэрин. Уһук Илин гектар 139 федеральнай сокуонунан бүгүн күҥҥэ улууска 800 чэкэ ыал бэйэтигэр сирдэри сыһыарыммыттар. Ол иһиттэн сүүстэн тахса ыал сири бэйэ бас билиитигэр ылбыттар. Уонна холобур бу быйылгы сылга биһиги урбаан сылыгар итинник хайысхаҕа аҕыс объект үлэҕэ киирдэ. Онон буоллаҕына баҕалаах дьоннорбут элбии тураллар уонна туристарбыт ахсаана эмиэ биллэрдик элбээтэ. Ол курдук туристар ахсааннара быйылгы сылга 5 тыһыынчаттан тахса киһи буолла. Баҕа санаабыт быһыытынан биһиги эһиилтэн эһиил 10 тыһыынча гыныахпытын баҕарабыт уонна уһунугар өссө 100 тыһыынча тиэрдиэхпитин баҕа санаалаахпыт. Саҥа дьыл өрөбүллэрин күннэригэр сынньалаҥ дьиэтэ дьону көрсөргө номнуо бэлэм. Бу кэмҥэ ыраас кыһыҥҥы салгыҥҥа дьон аралдьыйан барыа. Бу бүгүн аһала бэҕэһээ тарҕаппыппыт биллэриибитин аһаллабыт диэн уже телефоммут ата бронньугут да бронньаан биһиэхэ миэстэ диэн таһаарыты уже хуруйаллар ахан. Сайынын буоллаҕына биһиэхэ бу аллараа түстэххинэ сөтүөлүүр сир баар. Онно саап арендалыыбыт, туох моторнай лодка баар буолуоҕа. Уонна өссө бу манна туох костровой зона онно олорон дьон сынньанар, кэпсэтэр сирдэрэ баар буолуоҕа. Бу курдук эдэр дьон көмөтүнэн улууска туризм хайысхата сайдар саҥа саҕахтара арыллар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх. Бу курдук биһиги Горнай улууһун Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтин үтүө сонунун иһиттибит. Бу курдук дьэ урбаан эйгэтэ өссө даҕаны үүнэ, сайда, бэйэбит дьоммут улаата кэҥии турдуннар. Онтон дьэ биһиги быһа эпииргэ үлэлии турарбытынан сибээстээн истиҥ илдьиттэр тохтоло суох киирэллэр, олортон биирдэстэрин ааҕан тириэрдиэҕиҥ. Күн күбэй ийэбин Черемкина Валентина Алексеевнаны уонна эдьиийбин Наталья Алексеевнаны төрөөбүт күҥҥүтүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, куруук үөрэ-көтө сылдьан тапталлаах буолун диэн эҕэрдэни кытта Таатта кыйытыттан турниннар бэйэлэрин истин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Онон бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт уонна Валентина Алексеевнаны, Наталья Алексеевнаны итиитик-истинник эҕэрдэлиибит. Күндү көрөөччүлэрбит, ыраах тэйимэҥ, биһиги өссө даҕаны бириэмэлээхпит, эһиэхэ анаан наһаа үчүгэй сонун нуомас гынан сюжеттары көрдөрүөхпүт уонна элбэҕи билиэххэ көрүөххүт. Мин аатым Пороро. Саҥа үүнэр сылга Пороро уонна кини доҕотторун саҥа сырыылар күүтэллэр. Пороро, түмүктүөххүтүн наада. Өйдөөтүм. Пороро пингвинчээн, мүччүргэннээх Саҥа дьыл тохсунньу маҥнайгы күнүгэр күнүс үс чаастан Тооку оҕо ханаалыгар көрөөрүҥ. Бу курдук Параро пингвинчээн мүччүргэннээх Саҥа дьыл диэн ойуулуга тохсунньу маҥнайгы күнүгэр Тооку оҕо ханаалыгар сүрэхтэниэҕэ. Онон күндү төрөппүттэр эһиги оҕолоргутугар бу Тооку оҕо ханаалын холбооҥҥут Параро пингвинчээн иккис сериятын көрдөрөөрү. Саҥа дьылга наһаа үчүгэй бэлэх буолаары турар биһиги оҕолорбутугар хайаан даҕаны Тооку оҕо ханаалын кытта бииргэ буолуҥ. Пригороднай сэлиэнньэттэн кэлбит материалы көрүөххэйиҥ. Бу сэлиэнньэ дьахталларын сэбиэтэ сылы түмүктүүр үтүө дьыалаларын оҥордо. Сыл устата үгүс үтүө дьыала оҥоһуллубут эбит. Бу туһунан сиһилии көрүөххэйиҥ. Пригороднай сэлиэнньэ дьахталларын сэбиэтэ 2022 сылтан үлэлиир сэбиэт үлэтин соруга сэлиэнньэ дьахталларын түмүү кэрэни сырдыгы саҕыы буолар. Манна киирбит кэрэ аҥардар айаллар, туталлар. Анал байыаннай эпэрээссийэ байыастарыгар күүс-көмө буолаллар, оҕо дьиэтин кытта үлэлэһэллэр. Хас биирдии кэрэ аҥар үтүөнү, кэрэни саҕар, тарҕатар баҕа санаалаах. Ити курдук пригороднай дьахталларын түмсүүтэ тэрилтэлэри, ветераннар советтарын, оскуола оҕолорун, учууталларын түмэн маскировочнай сиэккэлэри оҥордулар. Былырыҥҥы үөрэх дьылыттан биһиги пригород женсоветын көҕүлээһининэн бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар Бар акцияларга көхтөөхтүк кыттабыт. Ол курдук былырыын биһиги оскуолабыт остолобуойуттан оҕолор аһыыр тушенка говядиналарын ыламмыт. Холобур, оҕолор бэйэлэрэ сууйан, бэйэлэрэ арыйан, таһааран биэрэн, ону бу чүмэчини бэйэлэрэ оҥоро үөрэммиттэрэ. Быйылгы сылга үөрэх дьылыгар биһиги маскировочнай сиэттэри өрөн эрэбит, оҕолорго саҥа үөрэтэбит, бу сит туһалааҕын туһунан кинилэргэ кэпсиибит. Ону хас биирдии оҕо ис дууһатыттан алҕаан туран бу сеткалары өрөргө көмөлөһөллөр. Перемена буолла даҕаны бу сырдык уораҕайбытыгар библиотекаҕа киирэннэр ким төһө бириэмэлээҕинэн манна өрөн хаҕалыыллар һэр. Быйыл биһиги бу маскировочный сетка оҥоро сылдьабыт. Уонна былырыын игин биһи столовойбутуттан тушенка банкаларын хомуйан пригород администрациятыгар таһарбыппыт уонна свеча оҥорбуттара. Онто оскуолаҕытыттан төһө элбэх оҕо кыттыыны ыларый? Бу оскуолабытыгар перемена аайы баҕалаах оҕолор кэлэн кытталлар, көмөлөһөллөр. Оскуола оҕолорун маннык үтүө дьыалаҕа кыттыһаргытын ыҥырабын. Дьокуускай куорат 12 нүөмэрдээх орто оскуола оҕолоро анал байыаннай эпэрээссийэҕэ сылдьар байыастарбытыгар сурук суруйдулар. Бу суруктары пригороднай сэлиэнньэ дьахталларын сэбиэтэ тустаах дьоҥҥо тириэрдиэхтээх. Привет, солдат. Мне очень жаль, что так получилось с войной. Знаете, тебя ждут дома мама, папа и, в общем, вся семья. Я желаю тебе успехов в новом 2025 году. Я уверен, что победа будет на нашей стороне. Знаете, что ученики пятого класса очень гордятся вами, вы очень смелые. Надеюсь, что в новом 2025 году мы победим. Сэбиэт бу сылга биэс араас миэстэннэн баҕа санаа холбуйатын туруорда. Холбуйаҕа тулаайах оҕолорго Саҥа дьыллааҕы бэлэх, анал байыаннай эпэрээссийэ байыастарын дьиэ кэргэттэригэр туһалаах мал-сал, бородуукта кэлэн ууруоххутун сөп. Холбуйалар Покровскай тракка Лювизи, Виватек, Семейный континент, Чернышевскай уулуссаҕа Виватекс маҕаһыыннарга тураллар. Үтүө санаалаах куораппыт олохтоохторо барыгытын бу аахсыйаҕа кыттыһаргытыгар сэбиэт кэрэ аҥардара ыҥыраллар. Бу коробкалары биһиги тулаайах оҕолорго мал-сал, оонньуур буоллун, кинигэ буоллун, уруучука харандаас буоллун, ону тэҥэ уонна бу байыаннай дьайыы кытталаахтарыгар анааммыт посылка оҥороммут бу Якутия столовой штабка аҕалан туттарыахпыт. Онон биһиэхэ күүс-көмө буолбут спонсордарбытыгар Элита Строй компанияҕа Строй Универсал компанияҕа, ону тэҥэ Семейный континент, Лювези маҕаһыыннарга, Виватекс маҕаһыыҥҥа, Пригород олохтооҕугар биһиэхэ курутун эмиэ күүс-көмө буолар Айтал Обутовка уонна Айта маҕаһыын Айта маҕаһыын салайааччытыгар Дарья Бакумоваҕа махталбытын тиэрдэбит. Өрөспүүбүлүкэтээҕи Якутия с тобой штабы кытта тэҥҥэ үлэлэһэн билигин байыастарга аналлаах таҥас-сап тигэ сылдьаллар. Быһа холоон биир иистэнньэҥ күҥҥэ икки көстүүмү тигэн таһаарар эбит. Кыргыттар сып-сап хамсаныылара барытын кыайыах-хотуох санаалара киһини сырдыкка, кэрэҕэ эрэннэрэр. Флис матырыйаалбыт аҕыйаатар аҕыйаан иһэр, олохтоохтор көмө буолаллара буоллар диэн санааларын эттилэр. Сылбытын үтүө санаанан түмүктүөҕүҥ, кэлэр дьылы сырдыктык, ыраастык, улахан баҕа санаалардаах, сыаллаах-соруктаах көрсүөҕүҥ. Айна Егорова, Артем Алексеев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Үтүө санааҥ көтөр кынатын, онон үтүөнү тарҕата, истин сыһыаны баҕара уонна тапталбытын, махталбытын этэ сылдьыаҕыҥ. Быйыл өрөспүүбүлүкэ парламенын Ил Түмэн хаһыата 25 сыллаах үбүлүөйэ буолар. Бэлиэ түгэнинэн парламеҥҥа дьоро көрсүһүү буолла. Ааспыт үйэ бүтэһик сылыгар төрүттэммит хаһыат үйэ чиэппэрин туолбут үбүлүөйүнэн издательскай дьиэ үлэтин үлэһиттэрин туһунан кэлэр материалга көрөргүтүгэр ыҥырабыт. 1999 сыллаахха Судаарыстыбаннай мунньах иккис ыҥырыытын дьокутааттара быһаарыытынан балаҕан ыйын сүрбэ бэһис күнүгэр Ил Түмэн хаһыат маҥнайгы нүөмэрэ күн сирин көрбүтэ. Онтон ыла силис тардан силигилээн, Саха сирин парламенын дьокутааттарын норуоту кытта ситимнээн кэллэ. Хаһыат төрүттэнэригэр төһүү буолбут дьонтон биирдэстэрэ, оччолорго пресс-служба үлэһитэ, норуот дьокутаата Татьяна Эллеева буолар. Бу улуурдаах улахан хокуон оҥорон таһаарар тэрилтэҕэ хайаан даҕаны хаһыат наада буолсу диэн. Хаһыат депутаттар уонна быыбардааччылар сибээстэрин тутар, хайдах ханнык хокуон тахсыахтааҕын дьоннорго тиэрдэр. Ким ханнык депутат ханнык этиини киллэрэрий, киллэрдэ, туохтар быыбардааччылар туох боппуруостаахтарый, ол боппуруос хайдах быһарыллан иһэрий, ол туһунан бу хаһыат хайаан даҕаны сырдатыан наада диэн биһи турусууппут. Инньэ гынан буолана бу хаһыат балаһыанньатын, сметатын оҥорорго биһиги үлэлэһэн киирэн барбыппыт. Ил Түмэн хаһыат бу сыллар тухары саха парламенын, норуот дьокутааттарын үлэтин, сокуону ылыныыларын, сокуон норуокка дьайыытын туһунан икки тылынан сырдатан кэллэ. Үйэ чиэппэрэ кэм устата хаһыакка сытыы бөрүөлээх суруналыыстар үлэлээбиттэрэ, бэчээт кыһатын сатабыллаах эрэдээктэрдэр салайбыттара. Киэн тутта Константин Федоровы, Туяра Федорованы, Виталий Алексеевы, Айталина Конешникованы, Елена Иванованы, Наталья Попованы ааттыыллар. Билигин издательскай дьиэ шеф-эрэдээктэрэ Галина Бочкарева, сүрүн эрэдээктэр, генеральный директор Мария Христофорова. Бу үрбэ биэс сылы уҥуордаан үлэлээн кэлбит редакциябыт кэм ирдэбилигэр эппиэттэһэр, оттон тиҥинэччи үлэлии олорор үс редакциялаахпыт. Ол курдук Хахалыы нууччалыы тахсар Ил Түмэн хаһыат уонна сахапарламент.ру диэн сайтпыт. Билиҥҥи туругунан биһиги издательскай диэбитигэр хүрбэччэ киһи үлэлии сылдьар. Ол эппитим курдук үс редакциянан. Уонна биллэрин, биллэрин курдук араас бырайыактарбыт элбэхтэр. Холобур, бу сыл хаҕатыгар, хүрбэт түөрт сыл хаҕатыгар биһиги русско-якутский словарь правовых терминов диэн улахан үлэни оҥороммут тыл программатын чэрчитинэн таһаардыбыт. Парламеҥҥа буолбут дьоро көрсүһүүгэ үлэлээн ааспыт дьон уонна билиҥҥи эрэдээксийэ муһунна. Кинилэри вице-спикер Александр Подголов, норуот дьокутааттара эҕэрдэлээтилэр. Көрсүһүүгэ Ил Түмэн хаһыат Россия регионнарын сокуону оҥорон таһаарар былааһыгар тарбахха баттанар биир дьоһун миэстэни ыларын бэлиэтээтилэр. Хаһыат тиһилигин ылан арыйталаатаххына балаһалара Хүрбэ биэс сыллаах Саха сирин историятын барытын кэпсииллэр. Хайдах бу Саха сирин олохтоохторун уйгулаах олохторун уһансыыга, олохторун чэпчэтиигэ, көмүскэллээх буолууларыгар биһиги парламеммыт, биһиги Ил Түмэммит үлэлээбитин кэпсииллэр. Судаарыстыба тутулун оҥорор биһиги үрдүкү уоргаммыт бэйэтэ хаһыаттаах буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, ол мин, эн, биһиги барыбыт историята. Сахалыы уонна нууччалыы тылынан икки туспа хаһыат нэдиэлэ ахсын бэчээттэнэр. Төрөөбүт тылынан тахсар хаһыат 16 балаһалаах. Үлэһиттэр ааҕааччы болҕомтотун тардар туһуттан үлэлэрин кэҥэтэн, далааһыннаан иһэллэр. Ил кэрэһитэ диэммит эмиэ хокуоннары ити балаһабыт хайыппыт иһигэр үс балаһаны таһаарабыт нүөмэр аайы ортотунан. Уоннаттан ааҕааччыларбытын интэриэһиргэтэр быһыытынан сылтан сыл рубрикаларбытын хаҥардабыт, хаҥаны киллэрэн биэрэбит. Уоннаттан дьокутааттары кытта үлэни күүскэ тутуһабыт уонна улуустарга, куоратка биһиги общественный корреспонденнабытын кытта үлэни оттон куруутун даҕаны, билигин даҕаны олох тутуһан сылдьабыт. Ил Түмэн хаһыат сүрбэ биэс сыл устата таһаарыылаахтык үлэлээн, бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, историялаах, бигэ туруктаах тэрилтэ быһыытынан биллэр. Билигин онно үлэлиир аныгы кэм сиэрдээх суруксуттара Россия бэчээтин эйгэтигэр ситиһиилээхтик айа-тута сылдьаллар. Саҥа күҥҥэ анаан Ил Түмэн пресс-службата. Ил Түмэн үлэһиттэрин бу хаһыаты туруорсубут, бу хаһыат сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит биһиги биир дойдулаахтарбытыгар истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэ маанытын аныыбыт. Аха. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибит түмүктэнэрэ тирээн кэллэ, чугаһаатар чугаһаан иһэр. Маныаха дьэ оттон эһиги бу бу сылбыт түмүктэнэрэ олох биэс эрэ хонук хаалла диэтибит. Маныаха эһиги үүнэр сылга олус диэн үчүгэйдик, үчүгэй настырыанньалаах көрсөр туһуттан кыһаллыахха, кыыһырбакка холкутук, наҕыллык бу күннэри атаарыахха. Оннуттан Аскалон эн бу үнээри турар сылга төһө бэлэмҥини уопсайынан олоҕун-дьаһаҕын хайдах ааһан эрэрий? Олох-дьаһах үчүгэй оттон этэр буоллахха дии. Оннуттан мин кыракый маастар-класс сүбэ курдук тиэрдиэхпин баҕарабын. Холобура, Саҥа дьыллааҕы араас тэрээһиннэргэ Ким ордук астыннарарый дьону? Саамай сөп бу эҕэрдэ тыл этээччи. Дьэ эҕэрдэ этэргитигэр тылгыт-өскүт чөллөркөй, чуолкай буоларын туһугар биир наһаа үчүгэй табыгастаах судургу уонна сүбэ баар. Q уонна X диэн. Икки эрэ дорҕоон, икки эрэ буква сөп. Q диэҥҥэ уоспутун аллара тардыбыт, Q уонна X диэҥҥэ мичээрдиибит. Өрүү мичээрдии сылдьыҥ. QX диэммит биһиги сарсыарда аайы хатылааммыт бүгүҥҥү күммүтүн көрсөбүт, сарсыардабытын уруйдуубут. Онон дьэ банан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт, күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Аныгыскы көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ. Клибы көрүөххэйиҥ Сыдьаай ырыа студията салайааччы Алена Сергеева. Дин-дин-дон Саҥа дьыл эһиэхэ анаан. Кэлэн иһэринэн. Дин-дин-дон, дин-дин-дон, дивный звон кругом. Все танцует и поет, скоро Новый год. Дин-дин-дон, дин-дин-дон, дивный звон кругом. Все танцует и поет, скоро Новый год. Опять пришла зима, деревья в серебре, И елку наряжают ребята во дворе. Чудесная пора, ведь скоро